Buya kegemo mwancho muligari buya Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyomba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ule secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye ni Nsoko TV uboroso bumugusi Koko chakali tuko etangani asomo nene mwanya sa libaga atawara asobogima bwao mwanya sa libaga akwa namo naye mwanya sa libaga akurae aseba mbia boneke kerogo soka lingane lintete kwa lero ekifungo kya okigotara kiri tukulira lero mbia mono asoko ngali baga aso egepindi ekiga naye ngokwanire onyare ko bagoko manyanga inkyo bende gukora asiri tukeliga bona lero togosoma amalika machero nyasaye Isaya 35 ekifungo kya kya gatatu ne gya kane ninsome asomo no Swahili. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni mara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, chipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Chinguru omwana Nyasaye asema mbia bono iga chipe moyo agwa sole getandakero kino rwarete chipe moyo agwa sole utabwatie gasi chipe moyo agwa sole kero kene kogendole gosene kefungo gosene kina chipe moyo amuka asubuhi chipe moyo oga vizuri nenda kazini ama chukua hatua uende ufanye chenye unataka kufanya maana Mungu atakuja mwenyewe ajiripie kisasi atakusaidia Yesu gatayetenga tibo masaku sumbwa na kende mora kware kera mukure kerwane kera ninje ndakwa nime yaino bone kero kogenda mugondo ekero kogenda obisi yao ekero kogenda se biashara byao mweke Mungu mbele chipe moyo kuwa na imani kwamba utauza leo hata kama haukuuza jana kwamba utashinda leo hata kama haukushinda jana chipe moyo maandiko yamesema chitieni moyo itieni nguvu mioyo ambayo imetofika kaeme seto chinguru kama ugalia akotetemeka ya mente chinguru ase nkoro ya uyerene magega asobogima bwo werene magega chinguru keroko soka bona mambiga mwana Nyasaye chinguru na malika kwanire genda kubwato bole muboisene nga Nyasaye na abamo naye kenda kubwato bole muboisene nga Kristo na kubwato koboko igereria ekero Petro achete gotarasa mache igoro ekero tete kolimera Yesu Kristo akaramboro koboko akamubwata akamurusia sobo soku ekera ngoja kulimera arenge ye omwana Nyasaye no munyamabera mange ere karamo na into tokomuita togwetangania asikira lingana tokomutangania asikira lingana igago toa chinguru na ndo tono na mangana tokwana kero kenu ko miro monto wasijuko kamba nere kwaro kwa bwana na kiyo kora yakotebega chipe moyo chitieni nguvu chinguru asinga na lindeli yose liyokora tigango pere ekero gochiko soka genda ko maita Mungu amesema uchipe mu Nyasaye otebire moyo anoze sokora agochia moyo mandiko matakatifu na bakwandiko moyo asikindo gukora moyo asobisi oja moyo asomugondo kero kiriro ne sabari okogenda okubentina kibinto bigocha koba kibase kiborite ekirinjika kitoko somia abana bono sinyena kyo kuiro mano eskuru moyo Nyasaye naramo naye tigato sabe egere Nyasaye gotangane tato miyo munyamabera mange byamana singinche mambi yabono nakuba kina kotogia singincho byabwao na singincho bwanchane bwao watoto ebiringa tuwe moyo ekera na Nyasaye okona chebina byabo bisi na Nyasaye ogotwira nilia masabaito bona sema mbiego motegereri oyugwetelinganeliga na mubikira sama bokao Kristo moyo murusiri obwoba murusiri konyenyegerwa sama ogaye moe chinguru asemeseto yae egera atenene abe imara egere
atwara omoyo kogenda gokora lingana lya wente gokora na atashinda kwa ushindi ulio juu. Asante Mungu, mbiamo na singi nchobya bwao nande mbiamo na sora akora manene nali amakumi ora tokorere na asabire ngo semeretie nsiyobe na manyika Kristo Yesu ro mutolio ito. Amina. Oyo no murandia Jafet yageta mumanyi kurwe kanisa ya Happy Church suneka na agotebiri shalom eomoyo genda nobone bwa Yesu Kristo. Amen. onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobo yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omuguse. Eje n'Ensoko TV oboroso bw'omuguse. Omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Ensoko TV na nene mambiende toko mwakiro monguru twanyare to ikasegeta senge to Ensoko TV tunyare to gusangana ya somoro bire Ensoko bwakire kiga kimune kiga butambita watebanga ikero ko igureri ogire ito asegeta seni yeito asenyomba yabo mwanchito muriyeri mambia bono nigo kumanyanga kinga kikiri cyo kuboka nago cyako ikirania emerobiri yabo cyayikire tumaitenga mbale boniga bakugenda sinyumba cyabo korara kyara nigo bari ngemerimo ko cyakira butuko nabo igombale bacakire emerimo yabo unaintuka segeta senge ito na ndembali bera riganetie bachwikirana asichi abisiabo bali baguchotore chaye bali baguchokora kirega sitiko lya rero mwanchito murigera no gusabana kugena kwanenga anonsia sole kwa bukirubya nande wachakire ko yarigania so mwako yotogatebanga no mwaka nande bwegwe tuma nabego gotema twanyara tugikaranikire tutagitigonga tena kwaligania somoro bire Ensoko bwakire asukunya togosanga twasanga kigaseti twakumanyali agendete kwenekigwa naboigo twanyara togotebya yale asiabis cheito naboigo asti county manchito moriere ya chinga kimune chiga nigongo sabanga twanyare togosanga naitwa asomtanda ito Facebook na YouTube edio twanyara togokumanya hali agendete kwenekigwa buna butamiritere ndana ndemo nane ukwaligania somoro bire Ensoko bwakire masogeo mwancho muligereri na nchengoro ku Innocent Onyango kitaliki 13 mwancho muligereri litukeli ntichi kabere anamono to kwaligania nyarako bagosa somoro bire na Diana gotebiri na anamono litunyara ko batokoranga tuachire bosio bunege sakuna koranga ngo nyarako batule to kwagacha egesa kugeita sencha eliebwenete muligereri andonsia soberete semambia bono togotebinga soime yo murubelio nekera gwa soire me usoro murubelio gototebia soberete anene mono totebi nurulio lyokubokie kwara togotenga boka elio chake ko bagoko bange na kogenda asimirobelia kira lituku agachimbogendrete na anene mono bali bakunyara ko bagokora biri bibwenete mbigendeta abana ba grade 10 go bagendete konda ase
chiskuru ao ni maita baibuliri tukolie igoro abande mbachete bagakora admission igo baikabutu ko baigweto moroso kulende gotenga boka lendo ligie school fees y'umwana uyo nyaraka bagakwande school mwancho muligereria sema mbia bono kilitogo tebi ni gokubwati getaseni gita so mtandao itoko genda gali Facebook onyaraka bagotubwatia na boigo ogenda sensemeli ya YouTube ili onyaraka bagotubwati bune Soko TV na konyoranga kwa nyaraka bagokonyora kilikibwenerete seli tukolia lero amange ale asumurubirio olero mwancho muligeli gati abo nari togotebi ngakora turulio mino motebi ngabuka ogenda semirobili yakira lituko unyariko bagako motebi ngankento kilia bantu bande na mukoinyora no ina se message onye mwale komira na lituko lia lero tebe ngankomira na tole bali babugate lituko lia boli eji birthday ogatebio oli boiru lituko lia lero ko motenga happy birthday na intro butoko nyara ka batoko motebi asemambi yabona onye ko bwate msachinde egento kilio tete kumanyoyo mino na boko nyara ka bagote tebi gaiga na elitu nyara ka batoko nda asobwa mboni gago to trend asensemelio mtandao bali mubwate CCTV chino asomo choyo Nairobi na bogo Scania TV abatonyole asensemelia Signet boigo bali mule asomo chogusi na bogo tonyora asechinsemo chiria chia pang kusingo teba igo ni county ito ya Nyamira na Kisii na boigo bali chi county chiritueta nene muna Homa Bay Migori na boigo Kisumu na boko genda county muna Elia Bomet Vihiga na aronya leko bagotonyora senchira bikira no mwanchu muligeli seli tukulia leto atengo murobelia soko bwa kiro chakire igoto tebya ndonsi asole tebanga ningulio tegetabo keli tukulia lero gosengikelia otagetege kolekane seli tukulia lero nandi na twagate yo mwanchu muligeli chinga kichinde njiri chigo ikagwanyara kabagota tebinga innocent rende buna lero iga nimbugate oyunkunyora litukulia lero Diana lero Tuesday Tuesday edition nkimwa koleta Tuesday goro mwatete ni litulia lenge tukalichengera kweli ntwire itomambira kire maitenga Tuesday nichinga kicho gweto maburi kwanyara ko gikirane kiri utagete okay ko igure bano mwancho muligiri gwetoma elio nyara ka bagugikirani kilikebwenerete aseli tukolia lero ngakibo tukubwa bwarenge bya bwarenge nonyerero kingwete ngari kuberia mbwatire pole likuba masunya bagoteba ni chimyuru kugusiyoma etema kuba akurukwa masunya kuna gusunyuriga batebanga masunya ni chimyuru na ande na bakoera keralia kubwatire liri koera wechi ali bugango na ande rende ogende busikanywa macha mange mama ine dochi kwa yabe kire glass no ali gaiga kanywa mange kabisa lirende na bokonyora ngali achira ali nchibo tukugana mbia bwale anne mono keranale goche mambia bono na tegerro gotera kwa omudu hotelio yomo otenga bale bisyo byao nyego tagete kumanyanga ebisyo byago bwate na chakonyora ngigesyo bwate kenenkelinga na soka kurubone na chichane kurura go chaga igasemere na maine na ndekero waikira kwani ilikuwa mwakire nyasaye ngambia mono etimu elie kwa basese moyo bosombi ngo baire nelingambia mono sana narora omo conductor gutangaza bali bagwikira asigete ange kabiri gatatu kumuntu manya kumuruko manya komate kalinga naga tabiringo ikande kulende nje timu igweti ondeta iyo muigwa na ando mugako ina banaranga esenche miaka ya chire na bate bana igure madam ngogo ikinde so chinga gichinde ndiro konyoranga bintu mbiroro bigokorekana bikogania semirimo yago gotemwa igento nasoma kuruase umu conductoria ngobaremereri nabugate semirimo yaye uhiko tu aroboremereri ariko baba bande udanga bono mambinji arasomerana nanga nchi yasomerana ariko igomine ke batyo banero minyoki neli somerana ama ene na baira nansi bakade buri guno mu conductoria dazi ayagachura tema bakubukulia gochia tukia muhana okonyoranga bakoberera kongsa umwanchu muligeli asemambia bono mu conductor you in fact yante bya kurunga Thomas baka kwa mabolirie anu mugusiolengi na matebi ngumwana minto nya site gagusisina tali abange bako ba dead to this level akwere ngaya gakina igure na ndino musacho ngonya aba musubati onanga ntebe ngaya niliyo olende nabo gwikira kwaranga imiri tukakora imirimo yaye kwaraira niri burunge nonye nese chinge gento giato sinyiri ne chinkwana kwanse lietandiri yache chaliko ngasi si nimekuambia
mwalimu itate bitie kerote banga nimekuambia ile tali si eliminate ole road abana baitore na bagutwirene igo naba banchi baitu bari nyumba butukwirene boigo korende bono rende genteke mukirine somye semambia bono kurwa bunga chinga kichinde utwara bole milike batio tebire rasugumu bakesensinyo agumuruka bunetwani adosio so mwancho murigelia semambia bono totebikirio gendete gukora na chinga kichinde na bogo totebia sense melio mtandao Facebook na bokoge ndoro tubwati bune Soko TV na rumungwana yo mutubwatirie semambia bono kurunga Geoffrey ngo mutambua ande muntu tubwatirie semambia bono toko mutambua senchira yobwikiranu nindoche abali banyare kwa bagoswa akurunga Geoffrey Mwangazi bia mono asugo tubwati kera ndamoro rira tubwatiri go tigandara mutangaza no musanyo mpia mono sana Mr. Geoffrey asugo tubwati bia mono Geoffrey gwa kwani kuna Diana Tindemo agotebanga ogokwaniria semambia bono nabakogenda so mtandao uli Facebook ura twagatebiri onyara kwa bagakonyore live stream gerabu onyara kwa bagakuyebugati no yana nabo kunyara kwa bagakobekekirengera likiao nabo igo nabo kunyara kwa bagakuyebugoli na koyebeke sepi page chiriole twagatebanga kera twakinirio mubaro igotokorosio muganda okogenda kumanyike gusi kunyara kwa bagokumanyigwa kelike bwenerete na namono twanyara kwa tokobora ni mugusinga yoberete bagusibande bakira bagateba nimbwateke bago bali babwato bonchoreria bakira abande bagatebanga inchomanyete nimbwate asenchira ndakonya abantu naye nabura toki nubwate nchira yo konya abantu asense mono niliye biasara bonchoreria naye nabagatotebiga iga namba itu ya studio na intuto kubeka sebicha y'abakenya bande nasaba gusibande bali Labego botambo mwanchito murigere namba itu studio nigere 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na tirene namba itu ya studio nabakunyara kugusanga kerengerero kyao wanyara kugwake simeyo tonyara tokobwatana sensemo ya WhatsApp namba ine togotumia weka suntanda ulio Facebook naro nabagusanga andi butame togotebya nga kerwo ikira sensemo ya Facebook kunenchira ya moyo kwene kyabuna kumanyole mmero biri itasigita sengeito nigo follow weka YouTube kwa subscribe weka TikTok kocho tulitu ala ba live tande mwanchito murigera ngo tsanga tole ali agendete kwene kwa sigita sengeito ngana bogoto watia twanyara togusanga naye nabo igo chinga kichito gotebya nga sensemeria ya WhatsApp nabo gotuma twatetenga naga video kare 30 seconds twanyara togusanga igonga annoncia sole emambia bono tumeiti usabaro kiwa baikire bons chiskuru naro cheri tukuri goro yo minto innocent bugulyo ya matetinga abana bahe umwana we umumura nigarangire tugwa seskuru yaba isike wikira boni gataranyora lirube likomoro kyanga nagani kwenda seskuru yaba mura ale ko bolia nga eskuru yabanyaruka nonko muira umuchando nororo tigatwanchira ne boigo tatigarinde na aron to basa kubaitamo no bali bako ruwa marubali no ni ntulinde tugarenyore togokora magoso konyare kanere kiligwata kere gokora kwanyora ngibwenereti tatigarinde twegenete ngaso bwange kera bararo umuchandika minoyu onanga ba rectify kera bakonyoreria abana bare kokora umuiroro ase system iri gotebanga gento getengere getakire kiligere gukebwenere senchira kibwenerete kwikira boni go nango mwana uyo nyole school imanyete abande bakire ci school batatagete muiboli yarengereti umwana wa yako gende ci school gete egento kiambire kororekana kurwase oboroso bwa bwe chisemi chinyi buna kwante bidayana igento kiarorekana nkelinga kororekana ci school chinyinge nchirabeka infrastructure bwenerete yone koireranga abaiboli bakorana gwaka chisabu ngaki ndache muire muino gaiga segete ayechebete baburungi nande naro chiskuru chinde cyama kitiko ba disadvantage tubuna chiskuru kiri asesemo yebinyoro cinga kichinde cyarorekana kuraibwa abaiboli abangego batagete bagenda asigete twensi ntoko genda Kenya hai namaina twensi ntoko genda sakuru kwa mangu kiro montana nyora sako genda bicara mbwate mbitano kirigicara kibwateliye taliyaye na kirigicara kereke mo gitayo igongo tebutimbuga tibionsi gokera rende jiskuru ichonsi kiroro nabokororerie bwenere taso mwana nayo nyara ko bagukumuiroro asenchire ya muyo kwagacha chisemyo mugondo butubwati bukabatebete bichiseme kwatebete boyo butame gotebwa tole no nasi chisemina
nga mugondo tutigarite tugwatera abantu baito nechisembe Mwana abanyaruka. Diu Kinyakundi agateba watching live from Kino 87 Kiambu agateba bwakire buyambarikiwa Dennis Kukupai kuruchinsemo chirichia tasia twabokire buyano tolime Nsoko TV mbuyamono Fred Moga agateba watching Barnabas Kebasaga tebe Nsoko ne ya moda yana na Innocent watching kurwa chinsemo chia doa Qatar buyamo Barnabas Kebaso nindoche Clinton Onsongo kurwa chinsemo chia nyatieko tuned in Jeria Kirubago tabwakire na inde tiganya sae aegwe obonene kurwa ngumbu man mabahirin kingdom go ikachinsemo jirichia ogo ikaga Nsoko TV na Innocent na Diana mpaka seito asagote abakurunga kanyimbo mwakiage village na Bible baye oyo mukurunga Ongeli na Mariana no musacho yo kurunga Ben na bana babo bakurunga Mazdiga Macdotak na Brighton na bana bamwe bonsi pina abantu bakanyimbo asema biyabono biyamono nando batakire mambingi ya Jeria gateba kerubo biyamono amen and the blessings in Jesus name biyamono omosoli no bwege suswaga tebe Nsoko bwakire kirandi Dennis koruchinse mo chirichia na kuru City Salams Club go ikasobo gachuba gateba good morning na wagenda takurigelia umuru belio Jared yorule matulete agateba kuruchinse mo chianya chichi secondary school Nyamira County watching biyamono nindoje Christopher Tandi agateba bwakire buyakuru wachinse mo chiaburangi Kenyambi with my wife Lydia Kirbo nabo agateba bana Sheila Matiangi Muranga Mikae mamo mwabo ukurukumongina na tatu mwabo ukurukunga Muranga pamoja hadi tamati. Have a good day biyamono na yetu alitukuligia Edumzaz ya mache kurwa Edumzaz ya mache Wilson kurwa chinsemo chia bobasi nyamache agateba nyabite niko ndani team Kyoyo combined salam club biyamono chinseme chichia Kyoyo salam club bwese bakale batebanga no bali meyo murubeli bwe Nsoko bwakire Richard Carlos Mukaya Machakos County ndani Dennis Murara agateba kindly rudia ekebungo umurandi asoma giankunire bobe sana oyo Dennis chinsemo chia Nyaronde Matutu biyamono Mr Dennis Murara aseke bunge kinaboko nyara kabako kwiranie back kwende code kwende stream code yuko yirani maega wanyora ali sumurandi aliko kwana opikike bunge kyo na nabakonyora gya gusegetira century Jessica Mura Nsoko bwakire watching live biyamono kurwa chinseme chichia pipeline Kevason Nsongo following live from Lanet biyamono chinsemo chia Lanet bwakire gabu chinseme chia Lanet ikurunga na Kuru City no abana jeshi bamenye tange na Lanet abo no bamete Lanet Bartholomew Mumanyi agoteba good morning Innocent and Diana oyo Mumanyi na Ziporo ye nyanchonalitiga imbuke Nchoke Machoka Nyamori Mugadishu chairman weji radio Pastor Lamek Mumanyi umwalimu Bonves Mumanyi Maslini Mumanyi nabo igoteba Faith Mumanyi na Cry Kirubo na Mumanyi na mashabiki on CP Nsoko TV biyamono Bartholomew egentongere kwande tingore Diana na chakore boyo Dennis Bere bwakire buyakorwa bo maliba Murambo keboye biyamono asomurubelio bwe Nsoko bwakire Rogers Nyariki agataba gali chinsemo chiricha Amsterdam Netherlands nonde watching live Nsoko TV shown amaiga gochimwate ya family igena itambe busamaro county nabo igagateba na mashabiki on CP Nsoko TV nindo chega iga nyakweba job kurwa Kitengela bwakire buya no tolime Nsoko TV biyamono nyakweba job kuruchinseme chichia Kitengela erese county ya Kajiado Emmanuel Mwaga nere ngokolelia incoming MCSNC ward nere moteli Emmanuel Mwega kurwa chinsemo chia Getenga village agateba lioma Maran pamoja na my lovely parents Anyaboke and Peter Mwaga agateba live biyamono asoko nyarakaba bali mwanya kwa mogoso senseme yo mtandao na naratemire kurajipunguze ya Facebook ndo chibago kurwa senseme ya WhatsApp ndara ina nalinga ni mwamu Nsoko na yama Nsoko bwakire Diana na Innocent bana baskiba sokoro do Katari go ikasetu nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Mam Josephine Gekonge baba Mora Onchiri Joshua Mbiatiri Mbaniga Tiabande na bigondo Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Netherlands nonde meya Nsoko TV Charles Ruanga neraute banwali mene Nsoko TV na Nsoko TV neyemo ni agontamira butamba ntenga obokire mwalimu Charles Ruanga from Nyamira County Kinyarira basement area well tuned in Tuesday edition kono manjito molira toko genda silingana litoli mwamu
Eliorire ase screen yago gago igana ituri mwamuri ali rigoteba nga omonto osambire nyomba takobiserioke omonto osambire nyomba takobiserioke mwanjito muriria metigo se kwana gosambe nyomba gose kwana ko bandonse ase nyombe koya eliokiriana kubiso tema sana tema uri bisorore liyo kiritanga na ligorate y'abantu ga liyo lichakire kuruga abantu bari bamanyete emyaka eri amagega enyombe yari goruguyeri bati amini yobunyansi kerego soki chiro echi nyomba chineji fridge kerego soki ya elioki goyo gatebenga mwabonyarebe bachakire kubeka ndagira liko gochikogenda kwanyora negetugi babeka na likia bwatiro muri edengi yale ngoro go muntu sambire nyumba takobise elioki ngiegara mwanchu muri litote banga muntu sambire takobisa elioki usambire nyumba takobise elioki ya nyumba njuma I'm thinking deep elioki I'm thinking deep lakini kwa rara na korore nyumba gekujya bono bune ya ili thuli ama tukangana magima asibago roseli chisimikal kelia uchigwete igo tukamakonyora abanyanyimbo no bale akalioki karoro wa bamura abakenyuma ete barinde tu bari chakogendora barore chisiminjire mali bayieroro namaine abarabuna nabangotole bone keroro chumunta sambire nyumba nanda atali konyara ko biselio kinki ayo dayano roche murabaro yora kwa ne usilinganira mwa ebintu mbiro tabise unakere keke no enembu embu yawo mete no eniga iga na be korekana iga screen no che biserioka ndire gocha kumanyikana ngwa kuteba lero nga omonto olia watebangane oyo para nga yakoro mo conductor lero garo ke unali patient otherwise onyangiri ali ngeno omonto olio bwango ali ko barutira mangana gali wakamukumyenga wa twenzi twamocha tindiko manyori twarutali ngana kera konyoro umuntu akabo muororo buno tegedete ngakie gocha yakobera batirende kugwate abajisegi naye ngakie kera umuntu arore kare ko bo muororo gakiocha kwara agie kubwenera mwanchu muligili chetire ikomina kiandama ga ichinsa ikomina ibere twatagete tubwate simu yawe totebi asore kurende ndoje chia minyokire sana timadio se to comment chiteka ibere toro radio yogocha gochaga igato tebi asabukire nabaga tebi umuntu sambire muaye ngakia tanyare ko bagako biselioki usona ko umuntu ndo bisirelioki embunere yare ngoro mugaka naro hotel yo gukoromocho kabisire nyama mubuko kuchikubeka mubuko litukeli ubaya konyora nayo ego sambe onyore mechanda sana nsoko bwakire ningo to kwa nerere semambi yabono oyo Zakaria mu makuru kikuyu ngaki kikuyu abo bantu babokire nsinategerera to bokendo afoto iteta studio wa teliberera ono lingane liyo kosambe nyumba kosambe nyumba madine kimumu kosambe nyumba ne chimuma una nkalia bamuramba nyumba jeto ngiye kare sana aralia nikia sambe tikinyombe ekyo wanta bumparonge tiko ikapana mna to kwana kamoya eba ma yani drone meji yabo teyo nyumba jete ba sambe tikyo tikikarara ba imogete bagachibeke ibiriti bakajiweka ibiriti omaete yani ke minetiga omaete kera wasambe nyumba totepono kosini bugata magoso nje wasambire pake sagara ire nyumba ya etabu atia magoso bone kine jimuma okay mbiye mono eto konyeka asante sana kwegure njira ke alibekire baroro bakali gusamba chinyumba elioki elibago bisa elioki dembu bono kwa magotoka bono oji gotaraiga tuli torungiane kai ndoje no ene bintu rende bidase nyombe bigo bisamba mbe otebire igori yechinsagara tebwenere tio kanire bato baroro bakorengera linga bakore bitage be biseiga nonye ne muntu itire umuntu bagateba ngana be chakororeka no bintu mbiro tebise soko rende kerogo totebie semambia bono ne chinga kichiri twaru aso montanya ariko bagakwanera igoro yelingana limwe mwenye kubwate nae fashion yende nabo totebia aso bwango iga totaragenda aso mutimo kubwo so asama yewo kumanyaria agendrete gokorekana kurwa sechinsemo igati yabo ndo chenge kia magio DM ikurunga central committee governing committee yasomete egende ikurukwa oroboti wabo chingwana chia chakire roboti wabo chokorekana nga
lazima baligie umuntu bakwigwana nere gati yabo bali bagotebekana bakorukwa partners baratoke either bali kuru UDA n'abandi na nchini ndoro muchi munkwanira tondo mutumo lakini nobwateri dent tarendo mutumuko nobwateri dent yo morigeria Innocent igoronga ganyote benga gwachito kwabwani omote chinsa chiri chatigete cyo mumuroro yakera nanyorete bako mori gitoti umuswati gitenere gakariko yobwani bono nachitinga bwatoka lakini umanyenganeri deni kwabwateri yo morigeria no nigente kinga ndigereti tiganda regenta isho speed yako kora onere tukari kumubwati na abana turi tumutunyanite manje morigeria yaguri deni ya uno mto Innocent andabwani omotori chinsa 12 munatebete komina ibiro sese monenusu gwano ndatebeti ndagere nkonge pasta gangani Innocent togenda inkaigwira pasta chetire 20 na ibire maiga ye chinsa 12 chabona mambi Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, unaanza kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kuruguru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako.
talia yoka na betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sengiye Nsoko TV nibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Chini Gongoro Perpetual machini na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Eye ni Nsoko TV oboroso bomogusi. Yani tunde ya kabiri togo swasama yatu nyato kumanya binagendeta kwenekiwa kura chingongo Ministry ya Kenya lakini botambeni gotogo tebani gotucha kurwase county ya Kisii county ya Nyamira tonya to kumanyanga wikira boniga na ali agendeta kwenekiwa aborokiwa bagendeta kwirana asche skuru aborokiwa ba grade 10 bagendeta kwirana asche skuru manchito muri ya timeti asche semo chiago osanye kare enyomba yago iranire skuru kurende ekera skuru che secondary mense ya Kenya chiachaga kurikia aborokiwa bagiredi komigo chakira litsko ligoro nigo mubaro manene waborokiwa oenegetiwa segati ye skuru me county ya Kisii morokyo manene be skuru yaba mura yaliyo kindo gela dorina nori abwe skuru ya nyachogochogo Javet Madaraka nigo bakwane tineta seni yetu gen Nsoko TV na gusanga buna aborokiwa banyale bawikirana asiskuru machito muri ya robot ruarega netwe no musakito Petro machine turanyara kuri studio ya kabiri Chitariki 12 mutinyo mutangani umwaka w'ikirubere 2025 nomo nigorera tikarituko dio kunyerwa asaborokiko nabo ibuli nabigo aborokia abechi skuru che secondary asukurikwa kwa aborokiwa ase grade G10 Etaro ya Nsoko TV achiskuru Meye County ya Kisii nigo yanikiri mubaromoke bwaborokiwa kwerikia samasomayo. Formally we have been admitting students and giving them the curriculum that we offer. But for this one, we are admitting them into pathways. Given that Rio Kindo Boys is a C1 school, we are admitting, we take all the pathways. That is STEM, art and sports, and humanities and social sciences. And at the same time, with us in our school, we were given the 3 pathways. That is the STEM, the social sciences, and the creative arts and sports. And we are anticipating to receive a population of about 400 students. Privileged to have all the 3 pathways, STEM, sports, and social sciences. So all learners are well catered for. We look forward to equipping our facilities. So far, we have refurbished our 1 classroom to be a computer classroom. We are planning to refurbish 1 room to be a workshop for woodwork. Despite the challenges of the resources, we feel we are fit for the task. We shall wade in this system together, and I believe by the end of the time, we shall all be winners. Usangana walima manebechi skuru nigo bondo banyakoba kwera nigo amakongo amange baetire asukurikia boroki wabo
igento barireira yochkwene kinga nkobeka bare emeroberiamo yokwene kinga aboroki wabu ngobekwa bare asabwenrete irio kwenyorra masoma bwenrete. So far, as we are admitting the grade 10 learners, and the challenge of most of the parents is some could wish to bring their students here, and yet they have not changed the system. It's my prayer that maybe the governments shall reconsider this so that they can give window for more parents to make changes in their choices in grade 10. Another challenge is some are coming from far, yet they were admitted as the scorers. So they get a shock of being required to join the boarding section. Even as students are reporting, those ones who have already reported, they are also having the challenge because they were called, some who are called for the social sciences, but now once they have come, they are saying they want to do STEM. So those are kind of challenges because normally, formally, they used to come and they take all the subjects, then going to Form 2, they can select which one to move with. And at the same time also, we have not received teachers, especially for these new subjects. That's also another problem that we are getting at the moment. Nanyana okwerikia kwa machiwa mayasa matema manene kirasi 12 mwako eta neka makiabo asaborokia banene bechi skuru echo abanyako bakobeka bosyo asokwenekinga bachikobeka masomo ya baruki wa grade ya kenda mutwe. The good turnout for the grade 10 admissions is a result of our good performance both in co-curricular and in academics. Berio gukubarikia abaruko begrade ge 10 hasi skuru a oje secondary imbeyensi ya Kenya nigo bono ocha kabene diskuria rero nonyama kongo a akendra kwenekiwa asokorikia abaruki wabaiga nigo abarimo banebe skuru banyako bakwenekinga bachikubeka kerekemo ero kwenekinga abaruki wabaiga nabarubo ngugendra bale namasomabo kuripoteria Ensoko TV kurasi skuru ya Ndonyo Mix de kutoka imeye bunge South Mugrange County ya Kisii Chepethwell mache ndese county ya Nyamira semulikyo ito Steven Nyarikie mbunde nere anyara tukaba gutara cisukuru aime county yuna kwanekia umubaro wa abana bagendete gusaborokiwa bali bagoswase grade ge kubi banyara kwa bago ikase cisukuru yango toigwango obotirwae Steven Nyarikie mbunde anene mono asanyara tukaba kagutara cisukuru echo na koranga kia borokiwa bagendete koirana ngakyo mubarole na anene mono ngakicisukuru ekigendete kwaligania borokiwa. Kero aborokiwa ba grade 10 bagendere goswa skuru ao cha senior school imensa ya Kenya ase county ya Nyamira nigo boigo aborokiwa bachaka goswa skuru bene ase skuru yaba iske arangenyo girls skuru yaba muraya nsaba kwa skuru ya Kianginda boigo skuru ya Bonyunyu echichonsi chigotoka imeye bunge ya West Mugrango igo aborokiwa konyora bachakire goswa skuru asabatseniri bene be skuru echo bene kiringa ngo babekire meroberie metingu herio kwene kinga aboroki wabaiga ngonyora bali chisemi cha senior school yene skuru ya Bonyunyu high school tore no mogoko monene ekiagera tuaeta buya sano mwako ria matemunyo mwako ri KCSE 2025 na ena kimorocha no ena abana bachire ko report iga bange kabisa in grade 10 basoire abana basoire bona iga nao basoeta ngeme 50 na ena abana bagendete gocha ntoire chance ya 200 ko last year no mwako yonto amenta tu chance ya 150 so ndo tarakieta wana form 1 350 wako join mwako hiyo. Ninataka kusema kwamba kufikia saa hii ni saa 4 tayari tumepokea wanafunzi 40. Usajili unaendelea na kufikia kiwango hiki hatujapata changamoto yoyote. So far the grade 10 most of the people so far it's around 20 cases now. So far grade 10 wameanza kuingia, tunaelekea kujaza stream ya kwanza na tuko na capacity ya kuwa na wanafunzi wa grade 10 hata kufikia 200. Ase skuru ya Nyakongo, skuru ya Don Bosco, skuru yerioga icho chigotoka sensemo ya tutuma saba. Igobo igo cherobe irie buya kero aborokiwa bange agoswa skuru echibene. Skuru ya Saint Don Bosco Nyabiosi. Bono iga
igore skuru twachakire bya na lero litukoria lero twapokea abana mbagenda gocha number 3 we have around 20 students who have reported over in Chipake school tabo mchando ubona kutukuigwana kerenge kanne mwana tabera isiko ngane fees bwabwate ngona gocha bale lakini okoranga challenges nchirikura semechi abandi bale bagocha batabu atikende lakini nanto nyara ko bairani igokora ngo botakamboro bona bo tokobaini kali chabando yo wakana kara renta chinko kara renta chinyeni kara renta chibando kara renta chingende ikiachibese chibago twana ndi eventually ntenda bituchikora se ebunge ya borabu ase skuru ya Nyansiongo na boigone skuru ya Menya SDA nigo boigo mubaro monene bwesokirie bwa boroki bago swararo ase skuru echo cyatwarire engusano nene yo korigari bagari yo goswa senior school Nje Samuel Marube oyo babu mwalimu monene omanyanya SDA high school litukuria lero nelituko tugochaka wati meet grade 10 abana bachaka mambi asobonge muna to kwana ya chinse chibono ega to atimitri abana site ya 100 and the process is on ndo endra to what meet ndo le prepare abali mbaito to aba mbasomiri basenge njo yoko babeka ane asomi grade 10 na boy go to what facilities chisaide chipati kiri chinsema chiri bawo chikero monta ko kugendera we somera chiko pathways atugate chinsisa abana serikali njatoete abana 521 alafu abaibori mbarigeti amabagara abe around 423 asa abana wasiri skuli ya lero abana bari 41 ebari 473 Steven Nyarikimone Ensoko TV county ya Nyamira Biyamaro sana umusakito Steven Nyarikimone kurwase county ya Nyamira manchito murigeria nande tutigata se county yo niga serikali ye county yo yasireta borokiwa Kimibere 33 waboroki wabo bawet nabo igo wetera asoko by scholarship nigo aboroki wa wetania Kimibere banyorete C+ gochigoro aseba abanyorete libagali yo Swase University nabo igo mugabana we county yo lyakwana litskori goroni gatebete nachikori gachinchira aboroki wabonsi baranyara bagusirwa banyare bago Swase University nabo igo bali batanyarite bagwikiranye grade kyo Swase University banyare bakonyorera chikosi siranyare chiko bakonya manjito murgeria turanyaroro boturi ku districto ya Kabere. Today we are here to celebrate the first cohort of Nyamira government full scholarship program. They have been able to go through 4 years of education. They have done exams and they have passed exams. For that, we called them here to congratulate them, their teachers, parents, and all other stakeholders. We took you from homes. Some were contemplating even suicide because at the past it was already half term and they had not been able to join their schools. Some who are from humble backgrounds and they could not afford senior schools. Today we have convened here today to celebrate a paradigm of hope that this scholarship has catalyzed a transformative change within our county. On behalf of my colleagues, I humbly give my profound gratitude unto your vision and leadership for having seen it better that these scholars, they can be able to get a sponsorship. Took it into consideration, these youth, these students coming from the modest backgrounds, you saw it better that they get the scholarships, at least so far so good. Through the 4-year course in high school, we have been learning smoothly without any interruptions. We don't take that one for granted. We thank you, we thank the county administration, we thank the county government of Nyamira. Total
students who took exams, 233. Out of 233 who took exams, Your Excellency, I'm happy to report to our champions and our parents that 80%, what have I said? 80% have gained direct entry to the university. To add to that, and the other 20%, Your Excellency, we are going to work with them and we are going to support them to get to our technical and vocational training institutions. Mwanchu muligirili tutigarete sokwirana kwa boroki wa ba grade 10 anamono mwanchu muligirili tokanda bakase skuru ya kirilia stoko manyigunga abana nigo banyalta kwa bago ikira noro igati ya baibuli bali baleteta abana babo ase skuru eyo nigo bakwanete negeta seni gito gya Soko TV igotigatora abana baitunga kibairanete malitati itorende mwanchu muligirili alinga sechi skuru aho kurwa sorogongo rwa gusi ndata bya kurumambia sira ni bawe ndata kubwa twanya bachekie bintu kogenda twaisire gukora bono nto ndata gukora ndo chembia kenda tengange ndo gukora ene ka jinse bene news twaitire gota yi process ngeti process ya monkore bono ntibo mwana njengende challenge ran kai bintu ba tebeti abana baba de tienge nto yoni chikara chipesa nyoni kisani ine re challenge oba de yumo tege ndike menta kuba buru nyoni kero kontu ate tu nyoni seri sinja rige tu bono ibirugo ya bitu kwa ku town ene de challenge twanya le kya wika gwasi ni wachi bore kero ko koiran sai simbia kere bindo bata to bete seri ya bindo to kora items bono ya bidna no monto kwa ende town ni chikoko ine are mechanda twanya wa kwa majina mimi Jane Manza tumeweza kufika hapa asubuhi tukidhania kwamba hapa kutakuwa na foleni ya watu, lakini tumepata watu wamekuwa wachache ndio kufika, lakini tunaamini kwamba tutafikia. Ngoja anza. My name is Abdul Baraki. I'm excited to be at this school. I was not expecting, but God has opened the ways. I'm looking forward to having my journey in this school. My name is William Simiyu. I work in Uganda. I came all the way from Uganda to send him to this school. We were here as early as 8. But the process has been going on smoothly. We will be happy for him if he exits with an A stand. And that's why I'm here. I come all the way from Uganda because of him. The sister is from the US. She came all the way from the US, New York, because of this mission. So we are happy. Thank you so much. And God bless you so much. Manjito murigerea tutigareta senseme yo yekiseme ni gomwe msiyewe wadiwe na stiwalika haneresokire na wakambu ya mono gochia saboroki wa bonsi kurwase wadiye ibena awakorete bya asamate mwa KCSE ayo abebetega korarigwali tukure ijuma okwana nabaralia ni gaboleti abayiboli kwene kyabuna aboroki wa bonsi oso abare aschiskuru elio mbanyara bakonyorwa banyari wikirani ya kiseme cyabo manjito murigerea turatigarira chingati chinkwana cyabete cyokwana wigoro abalimu baito n'abayibuli n'abana ng'abuyamono asogosikirana igo egwagete ebeno gotigerere turwa estebweyamo gochiyinde na baliamo ngenda tekorigeria abana biskuru no kwasaba baligeria abana biskuru bagende mapema bajakirane n'abande ikiagera emetote bono yeskuru mwana atachete mapema nebegetiro asogwikera abandi pasari ento aitetia se committee no mugabane to simbarate kataba pasari chigende kere wodi igo ase ibeno osase nyari baritate iye kale Jumatano kale 14 na rio pasari chicho kurewo igonko irali bageri ngotene panto ibeno bons beto pesa asogo chokuyi e form yo wichuria Uikaransa tena tuikaransa botambe talibono nga tokol imechando nero ntubwate database yo kumanyanga skuru ngeta yo kolera buya ne litabwati bana
ingi kegerete kunya kuimprove tore school n'abalimu n'abarabo kunya kubaini college tore n'abayibuli n'abarabo kwa bareni college tiegere amasomo gwika tosirikiane abantu bose nago ngaki yabono Kenya yabono tokotenga tokora kibiga chiskuru nchiro chipoteka nchiro divers nchiro okwenda kwa manyega sema goko mangana yestima mangana ya mache mangana yokorosia chitukia nebinto binde binge igo mwana tayo gokora bobe nelinga okogenda asikuwangukire amate mwana ukobeka nga kayole gosenjo gochi gosomera igo nabora anyone koru mungaini karokora matemu anyoli tukeri kwa kwiruge ngomupira chisa china makoba bakongu litukere mwanyora mwakirego Mwachumurigiri bono nigo tukuigwa kurwa somo waziri bw'ekisemi Julius Ogamba nere nigairiteribaga kwarigania aboroki wabali banyare kwa bagoswa ase grade ya 10 na nimono nigatebire wizara nigerweteribaga gochia saboroki wabo kwenyorera amabaga ase chiskuru kwikira litukulia ijuma yeike Mwachumurigiri tigango tuigwe enkwana yo waziri Julius Ogamba. In all the institutions we confirmed that the placement of grade 10 has gone on smoothly, and is going on smoothly. So that the girls can we talked to some of the parents and they indicated that they are being attended to and any of the questions that they have are being answered. We are using the chemist IT module that we created, and the team that is doing the admission is linked to Jugo, and where they need any sort of approval, it is done online, and that kind of placement has gone on quite well. As we speak, there are still some parents who want to change students from their schools, and that window is still there, and some of them, even under C3, C4 especially, are being done by our CDEs, and it's ongoing, and the exercise is seamless. Even in Nairobi, we did allow some officers, technical officers, to be in place in case there are questions arising out of the placement or any challenges that parents might have, so that their issues are attended to there and then. For example, where we might find that the student has been admitted to the school, but the school is not reflecting on the portal, they need them to reach out to go out and it's sorted out there and then, so that the child can be, the learner can be admitted. So what we've really done is to ensure that all our officers are on hand across the country to respond to any challenges that might arise in the admission process. So far, we haven't seen any major issues or major crises, and the admission will go on all the way to Friday, and even after that, we will be able to discuss and see what is the issue, a status report on Friday, and that status report will determine on whether we open another window for further admissions until each and every learner out of the 1.13 who did KJSA are actually admitted. Because this being the first time that we are doing this particular placement system, we anticipated that we would have these challenges, these teething problems, and so we are available to ensure that we navigate that space so that we do not disadvantage any student or any learner. Manjito murigeria nigo tugendete kumanyaria gendete kwene kiwa asensemo yekisemi kurwase county tone county ya Kisii na ndebono nigo gokwira wikase skuru ya Raganga yuye gotoka asensemo cha kitutu cha South county ya Kisii asibona abayiboli babete bagwesokia na korobekana wikase skuru yo bakomochia aborokia be skuru yo morokyo monene asama tokyo yo mwakolyo eta babosaborokiwa banyarete bagokora matembube. Manjito murigeria turarana boigo gotegare gatie nkwana cia baibuli yabo. Abaiboli kurwase skuru ya sekondari ya St Thomas Raganga ebunge ya kitutu cha South county ya Kisii nigo bakoliro kurobekana wike skuru yo eri kwemurunganiria amachibwa mabe yaboroki gwabo baba bagokora asamatemwa manene yo mwaka w'ekiri 2025 asomoroki gwo mutangania nyorete deep lane.
omosi bwenseme yo Vincent Abuga nigagikere amachibu y'amatemwa yo asatebire bine skuru yaraganga nigebwate birasi ne kirabu chisaine asenkwana yaye Vincent nigabolie serikali n'ekyombege kolikia borokia kolikyo mwalimu omonene mong'ao bwe skuru yo no mo MC area o so mine bwa Kristo tingo kirina performance ye school more especially when it comes in school ya St Thomas Raganga Secondary School inchuno mo MC na somete umwaka 1999 mpaka 2000 iboniga school ntaite ko tengere well equipped era bwere Raganga Secondary School actually no St Patrick tenye bwati Raganga Secondary School ere bwate era bwere well equipped bwate geregento keroro umuchando buga tuara ase school ontagete ko tebaiga one management ye school ya very poor. Two, abarimu tubwate ese school bako ba ready by omo principal. Oberi reiga kuru almost 2019. Mbaka reiga. Kuru agajite gaiga tanya ko improve school kuru agajite ada ise means ko eko nyako genda nsikira litu. Esa maskania manene na ende na saba sogwanje. Te mine tinge principal yega na ere go kwera raganga. Enargo sabarere principal go jagira litu ko liare nako gendera. Ta baise go tache sukuru gaiga atutaide ore arogo oyoro yo mobwa baibuli be skuru yo nigaerere michando era se skuru yo yaraganga asaba orokia be skuru yo bakonyora guika se skuru korengana no muibuli yo aborokia be skuru yaraganga nigo batariko beko mokia sogosomia aborokiwa aiga raganga ne skuru yane gento kiato chandire raganga yiga abarimu barega bari gocha in time principal erega iga igocha saine dikabwene tagocha mapema boga na isia abarimu mbabu atiboki bwa kwa somia bana barega principal yo katiri korangerie board anamura nigamochiria barayi bobotenene ribo skuru yaraganga asogota beka abana baba se skuru iyo lietana namura injono moiboli oraganga secondary school ntora nyora amatoke aramaya ko member yo kajorira iga muntu teyo bwate mwana wa Kuruga abana babo chisukuru chansiko ale bamanya gotochorera abantu bagotetenere sukuru umuntu atabwati umwana na kiagakora atameti umwana oyo narenge kirasime senkwana ya Sabina Mora igomoro kyomanene bwe skuru yabero ko babekere school fees yere igoromono abwasaba iboli babere bagotema ko yakana tinga kibono batagokeretia amachibu ya matemwa yo Sabina Mora Jeremia Okeya aba alimu bare skuru ye ko chakre principal ama yale na bagotobekere school fees ngotema tole tuwe kokoti tuamenyo kabagara tualigire tuareti ekara toka nyarongo mwana abwate iyi goto sina ngaito ebi banungu singa ingo chakera ngaingo kolera ngainale Deborah Kirubo Ensoko TV Diana abayiboli bagwe kogoti arono maine ngwe kogoti ba kagerete necingaki babwenete bono barankira ni asobwa mu baikaransense kiro muntu bono bunako nakoyiga kiro muntu agotama gochia abayiboli baikira abo bakorobekana achibwa tariko goke na maine kunanga ite kwa yaro kagera abana mwana te yo nyorete si skuru yo echakerete D which maigabu nyegenete nga bari bakoro kwa abateneri b'Ekisemi ase sub county une county ya Kisii barigiri baga baikaranse na abayiboli yabo pamoja na abarimu yakagera okonyora umwana buna bono muiboli yo begeto umwana raganga uyo form 1 uyo mwabona arole form 2 uyo mwabonde naroro form 3 school ine yanera tebango mwana oyega koleto mwakoli taiteti ando yo naroro bono igo gintu gitakire gokorekana gabwe kera bagoteba asara y'Ekisemi yakire mu wikaransanse muigwana andake innocent ande ngo chanale bolio nga ningoga igoga nirikwewe blame omoiboli no morokigwa ngokubekera SMN ne ko base bali eko ba SMN ne ko base bali babwa tubumanyi bwo gosomi uyukuru ko mwalimu morokie kulendo muiboli
no moro kiwo emba bwatensemene na bagokora namaini abana baruna uturamanya ngakingira sikie kimwa cha bari batebe kyomo bongere kiare ngaye kebe kyomwako yo gyatwate tyomo tutoko genda busimu nchumurigiri asare nene yumuriro nigo yaeneketigwe asensemo ya magena eward ya bombaba asebungi ya machoge burabu anamono kubwatekana n'umuriro yuategete na konyara kaba kogosamba obumenyo mu mubasukano uyu nigo uyireire abamenyi bensemeyo gosaba bokonye ajirange sasa bayabutuko yaetire imago egwa jioni para gutira ngotirimboka ngwa jioni jibono ne jiaki bibago bikali para nande ngakiri nande kairole nande ngataba ya mondo mosaja kanera mani ngosoka ngaibona lyo lyatioka ngoka maisoro goronga ngaje magenete kayeti ngosoka goja makanyora nga iga abantu bejira abo bara bangangensa ebintu ebiyete abarolimbu namurigereretia chisimichi nyinge nchiyete chiabantu bali narkorosere customers echiokorosi echinde chicomplete mbegetega amali nabali ang'elifu 500 gochigoro chisimichi abanyene iga abanyene naborochega barache kumbori iga bono nsinyire ngakingokora obokonyi ndase nyunga ingogenda no omugondo one nkolima timbwati ande nkonyora chibesa none nainche ni gonkumetia seng'enche kero naboka ganatebi gung'eke bande kiane kiagire iga nonkoneria chianga chese biasara ebi biane igo nacha nanyora ng'akiagire nke nondosetie kebande eke nande iga nobotamero bwane bore nonkorusia efisi nasomeria abana timbwati botamero bonda ase eng'encho iga nokonyora kwane kore. I also want to thank the county government of Kisii, fire brigades, abo baminyoka nonya baika too late, but imbaike kiagara the distance itself, ne speed y'omuriro orengega iga gwitithia chigasi chiarenga, mbange gocha gwika mapema, but imbate mase bakonyara. Bona sogo sabakwana seng'encho ano etegemeo yane yangenene, ne ibande imoroche biyete ibanda bitatu lakini ibibere ne byane kama nekiomo jirani yane kikende kama na komboeti asara nanyorira ere chibesa nyinge sana korokorosi binyombe chibake biasara byana bi hotel na biwatange chi milioni bere so nare gosaba wera wisa response gavana county government yeito na onde bwe insurance konkonya so koendera lioko mwanje konkonya tugosaba gavana yeito Simbarati kurancho tokonye mwe mbio badia barongo tukonya mwe msie mutobwatesi mutusupport kendegeke egere tuchakire wancho murigeli tugotikana na sale yo murero tokoira na goikase kiama kia ODM asali tuko murai we kiama kyo Buru Odinga aumerante nabara agati abono mugabana we county ya Homa Bay Muske Gladys Wanga sibanyal tukabago twara chingaki na gukwanira igoro ye kiama kyo na nimona bakanyara kwa bago soka kurwa sichinse mechi ya Cliff na gukwana nabali kiamangana asibate betenge kiama kyo ni chiko bage guchaka mekutano yo gukwana naba Kenya na nimona bakuyaliga nigo chikoba bakomera naba delegate elikonyara kwa bakoranga bachakirie sabali yokora gosenkonyora bali baranyara kwa bakoigwana barabuo eliyogo chikoligia oboraibo mwaka bw'echinsi bwense mwaka bw'echirubira 2025 biregati ya bali bachikwa bagukwana baru noboraibo kiama kia UDA. Any other question? Mimi naitwa Maitha Maisha from Sanango FM. Bwana party leader, kumekuwa na hali ya etieti katika chama cha ODM. Pengine katika kikao cha leo pengine mmegusia jinsi mtakavyoendelea kuwiana ama pengine kunaendaje kwa jumla? Lakini unasema kuna tofauti kati ya members ya party. Hakuna. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. Thank you very much. Asante.
Wachubuligili na ntotigalita sekia mekyo ODM araikorwa ase chinsemo aiga se county ya Nairobi asobwa ngo nigo baumiranite na baro bakanyara kwa bakubwatirana nenkwana yo muraiwe kya mekyo Dr. Oburu Odinga na munemono asparo chikanete kumurage byara uyoro mulikibwe kya mekyo Edwin Sifuna na ndoro senator o Nairobi asokobara kurwa asumusangirekano yo Okilifi. Kama wapendi ya mapendekezo ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu wajiondoe. Gari letu limeondoka. So I know Secretary General Sifuna was not in Mombasa, I've seen. But I want to request him, we are the ones who put you there. Please follow the party line. So they can pick all the notes that I have and go with to opposition. Because we wanted a very strong opposition as we run that government. Wanchumuligeli kwekera abuto ikira omwali bwa mayese mambi yabona Diana. ODM nerejo. ODM. Sifuna is a big man. Abande mbalenge Nairobi. Abande ende yatebekanite yalenge Karen. Ende yalenge Mombasa. Ende yalenge Mombasa. Batebe gali yaba ya rule stage. Eliudio walo nerangwaro chinatete no buraibiyo sakoli. Ndaite tumurikie sana. Murayo yo mukuru asekia makiri kya ODM atotebyo wene. Entoche toligie by the way oyo match chegaiga yareka bya ulio choriro lese the bunge go se senate kurwa senseme ya ODM ande bali bakwebwatanije kwara abande batambukire bachiro bago basokire bali batigalita asumugondo bu ODM igendege kwamba korekana asebono igebi chanche bunandigereti barayiba bwate interest ne kya magi ODM mono na barayiba kurwa sensemo ya Luo Nyanza na barayiba kurwa sensemo ya Mombasa uise kuligilia sensemo ya Western asomo skososi na boigo moskedu Sifuna bakurwa tibaro lekane toro na egento kiaro lekane nkelinga Western na bekorekana bera se guchaki bara yabo ya siasa na tembea gale nsemo ya DAP Kenya bale na Eugene Wamalwa Sifuna atebete statement ya tasome ne yo coach ko endos umuraibuense Dr. William Ruto uchikoligyo burai and I think maybe goroga manyete statement nere yale gocha aya wasome ebirengere bya innocent rekego era natatebete mapemo mwanchu muligirili nigo chietire chinsai chitaikanye maiga yense yamo sema mbia bono nindo chekinarabuga gotabo ODM sasa hivi ni mali ya Ruto who gets what when and how explains it more. ODM failed the day they gave Oburu party leadership without following the party constitution. Oyunki narabuga Andrew Matunda wataba live kuruchinse mocha Nyamira town ime ya top 6 Salams Club agoteba noale ime yomurubili ndoche yairukire ni ndoche gaiga Honorable Victor Omondo noale ateba following from Kilimani tuko pamoja agoteba hadi tamati na my lovely Sharon Victor 6 Simba ya Kiamo Kamamo Somrispa Waro Anthony Ragoli Sura Mbaya Ro Safi Vini Sanganyi Sheila Kemuto Tirisa Mboka Tirisa Joshua Mbuya Honorable Ndieki Maganga Grace Ombati Kenya Bayuruli Shadrack Nyambane na Onyoni Gotaba Rogers Nyariki Kaleni Osinde Osano Comedy Rojo ndega utebanga bono ni serikali guchikogoka mwenye Sifuna kago seli wapikuru wasikia mikyo Natasha Mukiti hata toto la Kisii Nancy Ongiri kurwa chinsemo chia kanyimbo niko ndani Mosatino St. Kebande Esokoro agataba morning from Lee Kenya village Nyamira county mbuya mono chinseme chocheli Kenya nindo chega iga omuigwa Eric Okari agataba good morning team ensoko bwa Kire Diana B Ndemo na Innocent Onyango as usual always watching you live from Machakos University ndani ya Soko TV hadi tamati na wasalimia my dad Richard Mose, Mam Josephine Mora na from Sugubo PAG Nyacheki ward bubasi wishing them a blessed day ahead. Nindoche Bluetooth ya ikiraiga senior lamekyo maliba kuruchinsemo chia mara nero soire Bonventure mubisa kuruchinsemo chia KTRH na ondeme yo murobelia sema mbiabono Rabani Makuli kuruchinsemo chia St. John bumabacho tuko ndani na
egati yabande balida nyare koba ngonyora libaga nkoligereri nabo korora Diana Ondonye karabu asensemo SMS onyare koba gukumwa tokase ubwangegere togenda umutima ko tokoirana taso ase chinsemo chirichio koligereri ayalese chigazeti Kura sensemo ya nego igando che wikiri faute bae gipindi kia sana na yanchiri kuren Soko TV nabego kirandense ki yomo sorbe sonera utebanga no alime yomo robiro nabo igo Natasha Mkuti no alime yomo robiro Victor Mondo Mienda Victor Monda hotel following me present from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na my lovely Sharon Victor 6 Simba ya Kiamo kama Musomi Rispa Gwaro Anton na Wigandro Matunda live Nyamira Town imea top 6 Salams Club wika omoiro abigo anaregati abari bagusangana into asomtanda uri Facebook Innocent uranganjira ndaba soma ndoche nale libonaleli aotebanga amo lioka buna butambe nabo igo kurwase ensemeria mbale bante binga aiga Fred Moga komo kurwa St Peters nyakinyo misia secondary musical Fred Moga Moturi atebanga pamoja Edum Sasia Machi Wilson kurwa bobasi nyamachi nyabite niko ndani walimi yomorobiro na boygo Andrew Matunda live Nyamira Town imea top 6 Salams Club Kenya igati abali nanyare kingo ikera kuri no manchito morigeri atikatura endo mutumo keigo nyato kuira natunyato kumanya ya rasiga city unenchira ya maboygo yo kumanya unagendete kwenekiwa Eye Soko TV Oboroso Bumugusi Twaichanire kuraligo kwa Bernard Mugaka Ugukwa kwaraligo kwa Bernard Mugaka Igaru mwanu nyagusira Samuel Ogero Kimanga na Gladys Nyambeka No Mugako Rose Kerubo Oriegi Nigali Sedolvin Kemunto Samuel Ogero na Boigo Amos Mayaka Igale Sokoro ya Emmanuel Noyo Mwabo Judy Kevin Valeria Mary Jacqueline Mora Modesta Rebecca Kerubo Nyagusira Vincent na Boigo Elijah Mwanoye Patrick Oriegi na Miriam Kemto Nigale Mokoyoye Zevania Jobson Dennis Fred na Boigo Joyce Igaru mwano mumuro mwabo Ratemo Ouru na Boigo Tom Nigaru mwigwa Onyagusira Ogeto Nyagusira Mayaka Rieko na Boigo Bosire Abangina Moke na Bunyagusira Nyaboke Dorcas Helena Elmelda Elizabeth Priska Concepta Nyagusira Joyce na Boigo Teresa Igare ba mwabo abakuru kwa Kimanga abakuru kwa Rani egati abande Nisa Moke abakuru kwa Gero abakuru kwa Nyaboke amona abakuru kwa Nyambeka egati abande Oberoye nigarura rusiwe nkendu yafika kago mochari kitariki 14 cy'umutinyo mutangani bo mwaka oyo na kwa indwa senka yaye ensemo yali amokoti ansimuamu borabu Nyamira County kitariki 15 cy'umutinyo yiga bo mwaka oyo yiga okwo no kwatwaralirie kwa Bernard Mugaka ku Soko TV nigo twatumire amagombo ukiase amate abairi n'abasani ba Bernard Mugaka Onye kubwateri ibolyo obutini n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga guchense mo ya Ungatarunga Xerian Road.
ime ya Better Me nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaru na amariogo y'ogotindi amosariri bono yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi. Asamange twakirisimyese namba 0706840844. Better Me Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichyobutindu. Amaruyeni gagendrete gutose mwana boire bukia. Tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyora murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibirichishabutuko ime Yensoko TV Oboroso Umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Obulimira bwisi yobunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobolimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ngombe bune yengiya konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwe na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV Oboroso Bumugusi. Eye Yensoko TV Oboroso Bumugusi. Onchumuligili chitire chitaika 15 maiga yense ya moya bana mambie na buna twagotebye kera twirene kuru mutimuko nigo togoso asense moye ji gazeti go sokoboko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard yase mambie bono asogonyara kwa tukuligiriria aliaro Diana gazeti kibwate se mambie bono Manjito murigeria na nja sokoboko kwa ne nigo mbwate gazeti ya The Daily Nation nero tugochusanga naye gaiga nawe kumanyuna agwatika se gazeti kurende umonchu muligiri tutarachaka gukumanyia aliare se gazeti ya The Standard na The Daily Nation tete turaitira tororenga na aralia ali se
chigazeti abatebanga ari ase bold go searching mangana limwe mwe gazeti ya the Daily Nation ikale otebanga ekiamagia ODM nigo bono kiarure enachi yaye go sekia nyara ko bageko na chibirengera libiyaye abwa sebicha ni moroche umurai bwe kiamekyo Dr. Buru Odinga na namono mwanchu muligera linindo chomogano gabo go kwanira igoro yokoirana kwa bana bechi skuru chia grade 10 go sebekera sikia grade 10 obanyara ko bagwika ase skuru ase gazeti ya The Standard nindocho bakale gotebanga Ruto Owalo game bakale gotebanga egosori igati yo muraibwense no Owalo oyu konye oromo konyi ase serikali yaye ase bali batebekana chief administrative officer kolende keli bakobolia mabolia manene mwanchu muligeli nkoina nese gazeti ya The Standard ningotebinga ningi keli kwanirworo walo nigara lingango chiale ko bakakulige oburaibwense umwaka bw'ikiri bubere 2022 niga yakwana ya sekanisa ya mekera aligo sasima ase chinse mo chiri chia siaya. Gazeti ya Taifa Leo ngotebere ni musimu wa kuhepa Ruto abwese ebichani ndo cyo mwanchu muligerali egati yabo no Walo Elude uyonya tukaba gotebanga gwetigirie mirimo yokoba omokonyi ase bali bakoligerelia emirobeli ya serikali nabo igoni ndo chebicha ya Moses Kuria negati ya bali ba iruseti ase ABC na gotebanga nigo babwateganga yokuligyo buraibwense kolende Moses Kuria aseli tukoli gorona nde na muroche ase chinse mo chia Nyeri asanya tukaba gakumuruka na gotebanga niga gochikoba gakosoa SMS yokoranga serikali kare korosiwa ensemo ya Mount Kenya ya build access message goli bolio ya Taifa Leo na bondo chengo mwanchumuli na borali nyorere chibu kubwatekana ne chingendo cy'abana siasa togosoa ase gazeti ya The Star bagoteba counties drawn in 8 billion bank loans amid financial crisis no mugano kali gukwaniranga kichi county chi umwachikobwatanirwa ne makabeso ari yeji bilioni 5 na ekera bono bagendete gwetera omuchando bw'ikibesa. Gazeti ya The People Daily ngo kwanerere igoro yokurwanirira omwaka bw'ikirubere 2022 asipakale gotebanga bono abuoni ndoche obekire ase beche yono muraibwense Dr. William Ruto indocho muraibwe kiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka mokonyi bo muraibwe kiama gia Jubilee nindoche Fred Matiang'i nindoche Rigathi Gachagua nindocho muraibwe kiama kia Green Movement omuske David Maraga nindoje Jimmy Wanjigi bwe kiama gia Savina na boigon Kamora omu Senator Obusia Okio Tata na boigo mwanchumuli linkamora Boniface Mwangi oyuko tebekana gose orumurwaneri bwo bwene bwo mwanya bantu igona bukunyara kabago gwesomera na kumanyanga ngaki ekeminano kyo mwaka bw'ikirubere 2022 giachakire ko bage kuruswa nindo chese gazeti ya Business Daily kokwa na balenga igoro ya Kenyans cling to checks as Africa peers move on aso mwanchu muri bagatabanga ensi ya Kenya nige kale koba ye kubwaterera chicheki sana na asechinse chirichinde chire na yaro chianyara koba chiko genda bosyo ngono nabo gwesomera umanyenga chicheki echi Kenya kali kubwaterera njire chiechi onyara koba gokumanyanga ninki ekike gendeta se sekte yo mwanchu muri ase gazeti ya Mwananchi eyure kurwa asense ya Tanzania bagoteba kitim cha usafiri mwanchu muri bakalagoteba ngomo chando bwo bosombia senseme ya Tanzania team batina ngotebunga nabeka mineti gano mo chando kurwa sense ya Uganda egazeti ya Daily Monitor kwaniranga nigereke minano kia egati yo muraibwense yo werikaguta 7 na abande batano babire abarwaniriri batano batatu nigo bachikoba bakogenda gochorwa n'abaganda chitaliki 15 igo namatukabere mambia nde abaganda ngogenda bale ase chikura abwese bagatebanga nobo chori bure egati ya Yoweri Kaguta Museveni umugaka oberukora ense USA kegetambe n'abande batano babere bakwamiranere abo bande bakwamiranere segati ya lieta limanyekanete Bobby Wine ose Robert Changulanyi igona boko nyara kaba kogosoma na koranga ngikire ase chigazeti abwe manyere ntagetego chaka ni gazeti elimbwate tasoko boko kwane ya The Standard
bagoteba nga chikadi cyo mwaka bw'ikiri 2022 ekara bagoteba mokonyi ase bali bakoligeria mirobeli ya serikali nga kyokorekana nande anamono tendete mirobeli ya menene ya serikali akonyara kaba gakubugikanirwa na umuwaziri ya serikali ekera iraliri kwerusia kurwa CABC ujumbe yaye nige konyara kaba gekoligerirwa ase chinchira ibire ntangani bagoteba gaiga nige gotebekana nige kororekana onye serikali ya chikobaga yakorerwa maonchoriri yakorekana eluidio wala buranyore nguchiarenge kobaga kurusi woro igento kendigia kabiro mwanchu muri koligereri gwaiga nigabateba nga chinga kichinde insa chinde nigokonya kore ase ABC etabugati obokonyi bonde korwa ase serikali igona bukireirenga negento kendikerete eluidio wala kanyara kobaga kurusi woro nande enchirende mwanchu muri bateba nga nelia na barabega gotumekwa no muraibwense konyara kobaga gwotora na chikura tigandigire chinkwana abarai abakwanete mbaga eluidio walo koralingango chale kobaga koligyo burai bwense igati yabo no mo senator bwe county ya Kisii Richard Momoimo Onyonga oyotebetenga mayaga yugo sira ku musikira ilo dinga abanta bangi ko ruchinse mo chia Luo Nyanza nigo bono bachakire ko bankona ngankoli gibaro burai bwense nigo historia gototebya yense ya Kenya nga ibotambe nigo tugotwara chibarasi bire asagoteba igeko bagati yo murai bwense na bali asense mo yo kwamereria serikali onde bwensi ogwesokia no yo gochikoba kagosalia chikura oyo no mo senator bwe county ya Kisii Muske Richard Onyonga ase gazeti ebuna akwanete nkoligereriga iga omurai na ndoro mu bunge Milio Dhiambo nigagoteba iga oburai bwense goseko chikorwa nekiro gokyuburai bwense nigo bono gekoba eketabuga tikende gionsi na koba korokia nga nobuliri asamaga na yatanga fools errand onye tako boli korwa se kiama kia UDA igagoteba nigara chikoba omurai bwe byame bike nande nigatagete koba gakorekana kumina na enyameni ne kiama gya ODM Tony Gashoka umwana habari nande boigo oromo nogelibwe kiama gya kanuni gakarigoteba iga ebirengera libyeludio wale ko chikoligyo burai bwense nige kwamba karorekana n'umurubelyo bwo korokyo bonche agoteba esenyencho Ruto nigagendete koranga ngakiara nyole chikura chiensemo ya Luo Nyanza na niga ligereirie niga kuchikobaga koligyo umuntu uramokonye asokoligye nchireyo na niga gotebekana nga obonobo inche buli bugotaka kokonya elikoranga ODM ninyare ko bagikuirana elibanyare ko bagakora chinkwana nere umwancho muligereri nabo ko nyara ko bago wesomero mugano ingo yobwatinda sepeji ya kane nyara ko bango gotebinga ningi kegendrete na namono eludio walo ngaki era earigani chiko bakuriyo burai bwense nabo igo ekiamagio DM na kero kinga gekorekana nga nabo kira seko bage watorna Mwanjito muligeria buno yominto Innocent agotebiri igoro yekiaba kia ODM na babete bagutwara hitukuri igoro chinkwana chiabo Mwanjito muligeria gazeti ya Today Nation oinoro mugano monena saba gutebanga ODM kwamwa egando chene bicha hiyo muraibwe kiame kyo Buru Odinga nero ya gazeti na ndo mugano enigora se page ya kane ni page ya katana gazeti ya Today Nation oigo mto Innocent na kwani igoro ya barokiwa kwirana skuru osaborokiwa goswa aseskuru aborokiwa ba grade 10 ayo kwanerere igoro ya Mariogo abwatukirwo chia sabalimi asabaote banganiga bwatesumo mwanchito murigeni gatiali to cyosanga naye namba yana mangase gazeti ya Today Nation kone ndogo stoka gazeti ya Today Nation page ya kane page ya gatano mwe mto Innocent agotebiri nyo kwanere igoro yekiama kia ODM asebona bataite kokwana nomra ibwense banyale bagotwaro kwigwana asoba chori bwo makogocha na witira gazeti yo machito murigeria aigani go bagokwanira igoro jegati yabarai bali barutire dose bako mogikeria Edwin Sifuna witira chinkwana abereka gukwana dochaigantu bwate omo MP bwarego usonga muske Samu Atandi ujo nere omogikeria muske Edwin Sifuna asali agotebanga nigo abeire kako chicheri omo MP Junet Mohamed
kurwa chisemo chiria chia Suna East negatiari bagukwanira Mwanchito Muriria korende nigo bagukwanira igoro ryo kubwatira no muraibense kwene kyabunense ya Kenya gwikaso mwaka 2027 guchabare kobanga beyariganirie korende bagatebanga barabwo gwikabanyare bagutwara Asia gwikabamanyenga ninkyo muraibense ya Kenya akoba mapema batare yarigania asobo choli bo mwaka 2027 Mwanchito Muriria abagosomera omugano yasobwagale ase gazeti ya The Daily Nation page ya 4 ne page ya 5 sibege page ya 5 higokwanire igoro ya Aisha Jumwa kurwasi semo chiria chia Cliffy asabono naro twaro Mwanchito Muriria ase county area nigo bono bachakire kuyarigana asabagotebangana barobwo babwate okobwase kya makeria kya ODM bono nigo Aisha Jumwa erusirie kurwasi kya United Democratic Alliance was UDA na waswase kiama gya pamoja African Alliance asatebire buna nere na chikoligia obo governor abo mwakolia o 2027 Mwanchito Muriria nabo bwesomera subwagala agendete kwenekwa kurasi semecho cheklifi na ndo manyenga ase chinsemeche kero bacholi bakibwale gokolekana omorayo betega kubwa kurasi semecho kurasi kiama kya ODM nabege kiama kiria kya UDA korende bono negatiali abagasene konsanana na koranga ke bagochia kwenyorera oburai kurwasi kya makiria kya ODM Mwanchito Muriria linkoira na page ya 4 ya gazeti ya The Standard buna nagotebia lingana limwe munigo liarenge igoro yogwetigia kwa oyo Kabero Mokonyi bono bwemero bilyo kuligiria serikali ngokorekanere Ludio Walo na nigo bono maiga yokora liangangu cyareko bagakuligyo burai bwense ningi kili bagotebanga ne card kie yabisete igoro yo eganga yayo kuligyo burai bwense nigo bagoteba niga Kabeire sengaki ya Momokonyi kuse omokonyi bumurai bwekiama gya ODM nyagosera Raila Amolo Odinga na bagoteba obeira sensemo ya siasa kurende bagotebanga nigo ase miaka yaitire ang'etano iga arorekanire konyara kaba gagutwara chingendo chikonyara kaba chikomoro kinga kiliako genda tanyara kaba kako kemisia gostana kuburwe gento kiliatagete gakie munyure Ludio Walo nigatagete kuligie kirugo gya Kibra kialangata Mwanchito Muriria na nemono koiterese kya magiodium keranyara koba tairie ticket yu akanyara koba gakunganya okogende kya makialinge kya Musalia Mudavadi kiale kuru kwa Mani Party Coalition akababuna Omokonyi bwe kya mekyo muraiwe kya mekyo karuororo no mwali akersaine akagenda nanalite gwetigie mirimo agetigie mirimo akagenda agaswa CUDA no mwali agaswa serikali kurende bali bakunyara kwa bakumuraga nigo bagoteba gwetana tugandara kwa namangana Omokonyi bwo mugabana bwe county ya Kakamega Ayubu Savula akwaneteiga Owalo tana kubwa kende tana kubwa kirugo kenda asubwe mabwaye nga kibona korengera linga nabo murai bwense uino mugabana Omokonyi bwo mugabana bwe county ya Kakamega Ayubu Savula maega yoko igonga Ludio Walo bwe rusirioro nagosomera mangana yo mubunge suba Emilio Dhiambo nera kwaneto Mwanchito Muriria negati yabaraya banke nigo banyara kwa bakoligira lingangi kilia akonyara kwa bakora usukwerusioro nigare egati yabari bagotebekana kwa baba semye be serikali yomusike William Ruto no kwerusi kwaya nigo wono kwanyara kwa bakorekananga nigo kwaretira mabulia mange segati yabo oliokoro kwanga umutati umangana siaso kurungo doyo widi anyara kwa bagotebanga libuli rinene talingo walo bwerusiri ase kirugekyo kurende libuli ndiringa nanyara kwa bagakoreta chikura kurwa sensemo ya Luo Nyanza na ande liya Kabero bakabuli nanyara kwa bagakonyora abantu bakumubwati na nabwate bene ebintu biri biramukonye ko bomurai bwense igo okwerusi kwa Ludio Walo Mwanchito Muriria nigo bono gokororekana kwanyara kwa gokoro kinga ningi kilikegendrete abantu akurwa se nonyene semo ya sia nindo chegaiga nigo bagendete kurwe birengereri byabo igoro yo kwerusi kwaye asande bagotebanga niga kororekana niga asogete elia nyara kwa bagakoranga ekiama giodiem unyara kwa agokeura chinguru n'obunyamasi bwaye kurwa se chinsemo chia Luo Nyanza eliokoranga kianyara kwa bage koigwana asobwango okora chinkwana no murai bwense na gotigeli yogi igo na bokoligerelinga igorunge political strategy ko sene nchire ya moya kisiasa muganole CPG yakane
nabo gwesomera gabu nyarako bagukumanyanga owalo yo ningo na nene mono iguru yokunyarako bagakora linga bono guciare ko ryoburai umwaka w'ekirubire 2022 se bicheli narigereri yarengese gazeti ya the People Daily bone lieteli ya mentirwo ne barasi inde yakire kolende umuseneta bwe county ya Kisii nakana nga barasteya page ya gatano nduchi boygo Innocent egero gukwanira Eliud Owalo ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano nemo nero nigi gukwanira asoyo mobo yota tagitamanyikana gutebanga Eliud Owalo tagocha kikiama kiae wikacha kine kiama kiria kiarasukire mutwe nande bagotebanga onye kiama kiria ODM tikiri guchikwana ne kiama kia UDA ukubwatirana na serikali wetira se agenda iliye ya 10 ose 10 point agenda iyo muraibensi ya Kenya betega kuigwana na nyagusirare la Molodinga nigo bone Eliud Owalo handarachi wesokia kuruase okumera na kulia gose ase kabira yabo yabagere mwacho burigereri totete kurigereri ya seseme ya siasa page ya gatano nigebwata mangana igoro yekiama gia ODM mukutano korekaneta se chinsemo chia Kilifi asomuliki bwe kiama kyo Edwin Sifuna tare ngoro nabo igo oyore omokonyi bwe kiama gia ODM Godfrey Ososi barorekaneta batari korerekana aso omo sangerekano yo orenge bwabarayi bali bale abanene ase kiama kyo nigo bateba nigo banyartuka babago kwana na anamono bakanyara kwa bakoigwana nga nigo bachika babago twara chinkwana cyokoranga banyara kwa babakoligia basani bali baratwara birengereri byokoigwana senchira eyobwamo igati yabo no chikoba bakoranga banyara kwa babago twara okoigwana igati yekiamagia ODM na UDA ligokora emiremo asobwa masebi chagaiga ni muroche oyoromo gabana omo senator bwensemo ya Kilifi ogurunga Stewart Mazayo indoche oyoromo gabana bwe county ya Mombasa omoske Abdul Samad Nasir abo ni ndocho mo senator bwe county ya Siaya na ndo muraibwe kiamagia ODM omoske Dr. Oburu Odinga omoswati osomuraibwa baswati kurwa chinsemo chia umurai nigarabona umubunge nigakamira umurai w'abasubati nigare kuruchisemo chia Kisumu Town West umuske Rosa Buyu nigo baikira ntase chinseme chia Cliff na gutwara chingwana na bakanyara kwa bago kwanera mange gatiabo nigo banyara tukaba bakoligerelinga nga liumana lire ODM ngaki bakonyara kwa bakolikora kurende abali bagbekira sama isobona sigazeti negatiabo no mubunge bwembakasi East Babu Wino oyo onyartukoba nerega kororekananga nonye tabuga tikiro gokende ende onyare kobaga gokwaneruga iga ase obugagale mwanchu muligiri nabo igo ase bono igekera umuraibe kiamage ODM Oburu Odinga bole tigunga iyo mo senator we county ya Nairobi na nduru muliki we kiamekiale agateba nigabwa temeremo nabo igagairane linga Godfrey Ososi yoro mokonyi bwo muraibe kiamekyo nere nigachete asense ya South Africa nigo ametienyi ikomina kianda itigarete bosi bubochori banene ne kiamagi ODM nigo kera kiumira nteli tukuligoro Kenya alitokabagiye kurwa libaga ngamba chikoba bago twara chinga kichugo ikaransanse na koranga mbatwara uko igwana no murayiwense Dr. William Ruto nabo somera na kumanyangi kera oronka yetu mu direct twakonyora libaga na tubekere clip cyo kutaka koro kinganki kilia kore kanto page ya gatano ya gazeti ya The Standard ngo kwana bale nande igoro ya egesaku kya Somali buna bono Kenya rako bagegwe sokia na kunyara ko bake ko moko boko umubunge Fara Maalim Elia chikobaga kuligyo burayi bwense nigo bateba gwetera ase ekyombeke mwigoro nga The Haibad Quran kyo kyalenga soburayi bwabo nigo igoro kyatwalete umusangirekana chinsemo cha Mogadishu Somalia na gukwana ngabono nigo bachikoba bakomwali baga bachete koteba aigo mwancho muligirili nesemo ya Somalia ngo batebinde umugano yo asenchire bwikirano tigandara Diana libaga arakwanira Wanjito muligeria tokwira na gazeti ya The Daily Nation page ya kane yo page ya gatano nemoni yo kwanira igoro yo muraibensi ya Kenya hasa ikirenita chinsemo chire cha Mount Kenya yorona otebetingani gachita se account iria ya Nyeri akabaka gusangana bamenyi chinsemo chiria akaba kagotebanga nabwatuke emirimo gucia sabasae asinseme chia Nyeri abasae
chiribu isano nemo na boigo chibesiria nyartiga kubwatuka chenyota program charingi 173 chokwene kyabuna wabasango cyabari kwenyorera ebitoki byabo kulendiga gazeti ye niga kumugikiria rigati gashagwa uyorengo mokonyo kulenda akabaga kuruswa bese asaba tebanga slogan yabo ya one time guseka songo must go terigo chia kokera atigo kotiga koligia obora gosoba choli buri mu mwaka 2027 asate bile buna gashagwa naboiko ababwatani bae igento babwate gioka neriogi tubabwati agenda news yera mokonyo mo Kenya nane gatebire ni chinga kichinde anyareka ukirania aba Kenya tira chiria anyarte gakoba manchito morigera gazeti ye nebwati bicha yo muraibensi ya Kenya kirarenga semo chiria chia Nyeri ase agende ase ebiche yakorokia bunari kubakwanya abantu nagusangana barabu ande ningagotebanga onyorira abantu abange bagotebanga atari guchikwira nase uraibuayo somwa ko 2027 lakini ni ariganitie nabayiga nabegetemero biriyo guchikwene kyabuna nachigo cha uno muraya somwa ko 2027 manchito murigire nabwo somera sobwagare ase acha gitetaro yaye ya magendera se county ya Nyeri abayigo chinkwana chiaye abayigo togo cha se gazeti ye epeji ya 5 na 2 niyo kwane rigoro ye kiama ya Jubilee ikibono gekora una kiame kia Jubilee manchito murigire ikyo omoske Fred Matiang'i haromo konyi asibono rigati gashagwa ago momochia asogotanyore kiama kiae asagote babuna mundi wensi ukoriyo burai wensi ya Kenya kwekacha kie enyomba yaye eyuera mo burai nigakoma mochia asokoire kiame kia Jubilee usego eswane ne kiame kia sagoteba abanta bange barase kiame kyo na bakurkwanga Betrayers na bagendete gusangane serikali nabigo bakuna kumungaino muske Fred Matiang'i anchito morigeri abo igoriga ukwanira igoro ya ekiama kirikia ODM una barai kurwasi nsemecho nabigo ababwatani kurwasi kiama kia UDA bagendete kwa mochicheria oyo kabeiro murayo mukorwensi ya Kenya muske Uhuru Muigai Kenyatta nando yoro muraibe kiama kia Jubilee ase agotebanga nerebwe kabwe sokirie na gukwanira ingane yo asatari gochuwancho ndebwensi kumubikira mamucho omuske Uhuru Kenyatta asatebire abaraya bange kurwasi kiama kirya Jubilee na begi kiama kia ODM nonye no ekero abetega kurterwa chinkuma kunaniga kubatanana onte yobetega wesokia kulenenere sogeti manjito murgiria ya mangana ya kwani tigoro ekerarenge enyomba yobraye ya moime yense akabaka gusanga nando mto Innocent na tetinga otebirenga nachukwana nabayikoyo ali akwanete nabayikoyo manjito murgiria narabekire ase gazeti ya The Nation epeji ya 5 na 2 manchu murigiri ntagete tonyore nkwana yo muraibwe kiama kia ODM muske Oburu Odinga buna kwaneta senseme ya Mombasa na boigo tomaye konyora nkwana yo muraibwe nsenere kerarenga se taro yaye chinsemo chia Nyeri naso etase bedroom ya Gachagua ikurunga madira na nimono abantu bakarorekana kumwariga ni muraibwe nse nandagateba nga nchimuntu tayondete tegaiga chibwe kwa monyane na achitanga gamba na inu mukange kura nande tingira niti nande titoje akore mirobo yeso banga achitorekera renge omukonyo bono muntu tayo muire toro baroro bagoteba ngamba mu campaign reti lakini yerebwe kwa monyane negenete nga na nyara kwa gaku ruwana na kuligie nchira akonyara kwa gakonyora chikura kurwa senseme mwanchu murigiri karatu yaliganite kwa gendo mutimo kontagete toigwe nkwana yo muraibwe kiama kia ODM Oburu Odinga uyonya tukabaga gukwana nabalikia bangana kera basogete kuri umusangirekano babwate bwa barayi bali abanene bekia mekyo ase chinsemo chia Kilifi. Any other question? Mimi naitwa Maita Maisha from Sanango FM. Bwana party leader, kumekuwa na hali ya etieti katika chama cha ODM. Pengine katika kikao cha leo pengine megusia jinsi mtakavyoendelea kuwiana ama pengine kunaendaje kwa jumla? Ya, lakini unasema kuna tofauti kati ya members ya party. Hakuna, ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea
na watu wanaongea maoni tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. Thank you very much. Asante. We must not politicize everything. Naona mjama mwingine hapo ule wa 40 years anasema mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000. Hiyo ni kuhonga watu. Mimi nataka nimuulize my friend. Sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize jamaa wa 40 years. Wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not small money to these people. Hawa watu wanajua vile watafanya. Ni kweli ama si kweli? Na wacha niwasaidie, let me read for them a verse. Zakaria 4:10. Yes. Zakaria 4:10 inasema, do not despise humble beginnings. Sindio? Hapo kwa 50,000 kunaweza kuanza biashara. So wewe ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Ni mnanielewa mangwana? Yes, we must compete in this country on ideas. Walikuwa wanasema, hata nilisikia juzi mwingine anasema ati, huyu Ruto, awachane na mambo ya housing, sisi tutajengea nyumba wenyewe, tunataka Ruto aanzishe viwanda, vijana wafanye kazi viwandani. Unajua such leaders, they don't understand the connection between housing and industry. For you to do housing, you will develop huge industry in cement manufacture. You will develop a huge industry in steel manufacture. You will develop a whole construction industry. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Ubugima n'urugendo rubwa tamange. Amaya namabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaliye imena isiko ya gusi na gusanga naba aiteire naba kuyaitira. Ncheke na ibetwe unango tebiwa ndabona ibero tukinde buya ngakina kinde buya ekena chiri ke miaka sta ngachaka ngodevelopo muira samago wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na bwigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchubwenyo spare part chie chinguru
Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumika asichikanisha nemeiga au tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gusato akirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Kera kama tingatara daike taoni ya nyamira na lena shauri sangwe ngarorombo ijano umozu batera mabwari Muligeri mwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete merondo kunya gusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Muligeli twiranire kurwa ase umutima kwito musini na ndonya naye kubwato korari kwe biasara na bogo toletera gaiga ili tunyara ko batukubikira sembe onyara ko bagukumirana nabagusiba minto bagendete koba asobwa mona intu asegeta seni gito gya Soko TV kendete gukina ase kerengo keigoro na mono naye unyara ko bagugoikira echirenya togoteba Diana echirenya na maene iga na intuli bagoteba litukulia daraja na intu ndubwate chiro yaitoga gya Soko TV asoko nyara ko bago kwenyora libaga kwenyora libaga kwanza kaiga toko mention yengia sana aliyoko igwa mulikyo yuito bunako nyara ko bago beka senchira yobwere kuyateba ngo nyara ko bago konyumira ni chikolinga mashabiki ito ni chikolinga sana bali sechinsemo namba ito ya studio keruta getego kwana na intu igoro ye biashara naboko tumekano ene euro chabo tulikere SMS nabo kubwatia tokoire sensemelia iliyo bonia ye biashara ole twagotebira umugano nore na machiko sirasi ni mwanchu muri nari osabo kwabera ole page ya gatano gore gukwanira igoro yeke kyombeke mokia hey bad Quran ekyo nyara kwa gekomwali baga mu prime minister bwense ya Somali Abdi Farah Shirdom unando manyekante silita lindenga Sasid achikoba ko bolio borai bwense yo ya Buganda niko banyartu ko bakomerana na ndamona batabanga bali bacageti kyamekyo aba delegate niko baumiranete asekirenga gyo koranga banyara ko bakomwali baga lyo chikoligyo oborai bwense woniga Somali ne bwate chinsemi Somali nero na Somaliland nero komwanchu muligeli na bogwe somera CPG ya gatano toko genda ase tutigale CPG ya gatano bantu 10 niko banyartu ko bagotangwa asenya gitali maega yuko nywa amabere aliya korukwe murusiki na mabere anga maruranu na yaito kuyabeka bale bakamakara metegete ya Kipsigis yesa kukia aba Kipsigis ende mabere na baka baunjokirete mabere na baka baunjokirete abande ngo bekwale bona baka baunjokirane tero ende batanga mabere ayo amba korrekana ngaga bugate ebinte bibe nande babona niko batangire senya gitalia ya mochinsi abamenya ubensemo ya Chepsioni korwa chinsemo cha Kericho County niko bona banyare ko bagotangwa kubwatekana no munyagitali oromo superintendent bw'Nyagitali ya Kericho gitali muligerali Collins Kipkoech gatebanga abarwire banyatwa bago ikiuli tukoli gora Nyagitali ni borogetie
chidaliri gose enchirelia korokinga endagire ibaliete nigo yabwate sumo na kiliyo tebekana mwanchu muligirili nigo banywete kero monto niganywete chirite isato chia maverayo taligo sekadali lakini chirite isato ngese ni rianto na ngere murusikima tengwanseri kwa naweli tinana kuyeria lakini maita monyonge bono ngana monyonge Innocent ngana na monyonge asigete ngamwira Hilton yaitera aiga nana gukwira Hilton yeyu Hilton yaitonera asigete kera tuikorora kibati kumbe takali kuli mabere marurano ingasaba murusiki kibati ganganyete kurwa meza yane agasuka akagende kanda agasabe yaye biribiri na matumbo agataba njengererie biribiri murusiki yabone komini na bego okorere mirimo ntwakwanira no enasa amayeito ntwakoro kinga ki abana ba grade 10 banyarta ko bakwera na school na mwanchu mulili ntugo na gweta mono lakini page ya gatano limo gatano kabere nabo gweturigere linonye orori gose kamera ya standard ya ko montanete ase kwale ko ba gokoira umwana ugase school mwanchu muligere linko ira ne page ya gatano gatatu nongo na ko banku yari gandayana nera gotebye Uganda nko gendero bochori chitariki 15 do you want another app ikie kuchikoba bale bagochora bali bachikoba bako baranande asenseyu mwanchu muligere Mwanchito marigiria tokwira na gazeti ya The Daily Nation taitenda kumanyanga omugano rutware osoma o muske ose buo moraibwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua no konyora se page ya gatano na kabere page 7 na ukote bigoro ya Jubilee na ukwanire kiame ya Jubilee na bono nigo tugocha gazeti eyo Mwanchito muri nabo kwemanyiria bunako bamochia balia batenete ekiombe kyo wachori ne chimbebese IEBC satebire wetania boni gati baratwaro kwegena une kiombe kyo ngechwekerania obochorie batabwati batari ko bachikura gotebanga tabwati kwegena nyekiombe kingechwakora ngechwakora obochori bya aseboiga amochirie omuraibense ya Kenya nabaige gati yababwatani kurwase kiama kiria kya ODM nabaiko ekiama kya UDM Mwanchito murigeria igati ya betika gusanga ase igetaseni ekemo nabo kunyara ko wisomera subwagare onyare chinkwana chae unako mochia baraibande nabige gati ya bete kagukwanira agwo litkuligoro ese gazeti ya The Nation page ya gatano na kabere boigo toko icha sensemo yegisemi gazeti ya The Nation page ya gatano na gatato niye gukwanira igoro ya auditor general Nancy Gatungu asa gukwanira igoro yechibes cyabete chigosira asoko bwatukwa kwebitabu ko cyase chiskoro nabotebanga 458 million cyabete chigosira asatebire buna ebitabu ibyari ko bwatukwa ko cyase chiskoro tibyabete biko bwatukwa asenchirengia nabigo nigo babotsikwenekia nga ebitabu ibingo cyabire ko swase chiskoro buneganiryo Mwanchito murigeria nabigo abotebanga kiombe kiria kyakora obonengia nigo gyachakiye kwenekia buna kumanya kire bune kibese cyo cyabete chigotumeka asagote bigatiye bitabu byabete bikobwatwa go cyasi chiskuro binyore bigo tumeka ase ogusira wekisemi sawo kwaniro Mwanchito murigeria umubaro webitabu ibe no mubaro wechiskuro nabakunyara ko wesomera gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na gatatoro ligati yalia agukwanira abigo yo minto Innocent yogote birigoro yaboro kyabagire 10 wikarana aschiskuru au imensi ya Kenya ne omoyego cyage tokorekana litskuri igoro nabayigo twarora twasanga naye gazeti ya The Daily Nation twarora Mwanchito murigeria aboroki ambaringa abanyati bago ikirana aboroki waboyiga gazeti ya The Daily Nation mbabekire kibice cyabo na ndoche ga box babuguriti ne mattress bayigo ni ndoche egati ya bayiboli mbago gete nonye bakirana siskuru Mwanchito murigeria ngo bakwanira gati ya boroki wabanyati bago ikirana siskuru bagoteba boigemere media ndoche arts and sports science social sciences and science technology engineering and mathematics so yokorwanga STEM migati yaboroki wabanyali bawikirana sikuru no nigo bagotebe gati y'ikikuru nigo mubaro bwaboroki wabanyali tuwikirana orohomoke Mwanchito murigeria kagite saudio mto Innocent ya sangire naye nane ntwanyara to gusanga naye asamaya twara litskuri ya rero
abagwe somero mugano yo ase gazeti ya Daily Nation page 10 ne page 10 nemo remna borokiwa bagire 10 bagendete wikirana achiskuru au Mwancho muligeli ase gazeti ya The Standard page ya 5 kukwanirere igoro yobocholi bwense ya Uganda asibakale gukwaniranga ubwoba mugati yabo nige kororekana ense ebutukanite nabo igo bakororekana babuga tomoro somo nene libagotebanga umugaka Museveni nigagambira ense yu ya Buganda asigika kemya kemerongene nande nigatagitamente rw'imyakende Mwancho muligeli ninganche tekero umuntu akora ikigesonge kiyakorende ngo kibekase kebusigeito agotebanga ase amatuka make onye gwachira ase umuchi Buganda ense ya Buganda so umuchi Kampala na ndamono so bugatagatigwe ense yo kwaigura maliogi agendere tora maliogi yechipigipigi chiko na kwaka ebingora byabo nabo igo Mwancho muligeli batebanga kigali kigendete kuoga na kiliya kororekana so bwango n'abasaya bange bense ya Buganda bagendete ko baba kwibwatani ne sector yo sombi asekili bagoteba oiguru yokwana no wechipigibigi kiri bagoteba chiama kabeso chinyinga abasaya bakunyara ko bagwakana chiloni chiabo ekera bachiko bagokora banyora ng'echinde chikire nonye no kogota kwabo bagoteba ekerengo kyo kabesa chibese sense unigo kiregoro asomungwa no yo muguru Rogers uyu orwa ase university na konyora edigiri yebiasara abo kwaniranga ngakiyabere omuchando monene konyora egento kiliye kurukungengeli ya kiralituko nigagotebanga igaiga asense ya Buganda abarayi bali bakurukwanga bakisiasa nigo bamenyete bale n'ubutene nko bonene ekera abana inchi bakorekana batigarete asubota kobwere nabono Abaganda nigo babwate chitaliki 15 umwaka oyo omutinyo yo mutangani Mwancho muligeli uchiko bagakora obocholi bwabo likora ngakibagonyara kwa bakogenda posio gento bagokwanira igo Mwancho muligeli mbiri toche twakwa na chinse chinyinge kokwa na baregoro ye kodi ye gwakana chinyumba asibakale gotebanga okombwa inyumba sense ya Buganda nige kugania umuntanyara kwa bagagwakana chisiringi chiribu chimisano na ibere echiekera chianyara kwa bachigonchorwa nago ba ase chibese chinse ya Kenya enyumba nige kale gwakana chisiringi chiribu 25 nemo Mwancho muligeli gaiga ngokwana bale emechanda Abaganda bagwetera annamona asibakale gukwanira igoro yechira chikwamba kororekana chitali koigwe gogoikirani guna barayi bali ba kisiasa na annamona gaiga nindo che mulikyo yomo bwe gazeti ya Uganda newspaper ogoteba Kitongo agoteba nga no mungoni bwe gazeti agoteba ekura nigebwenete gonchora obugimo bw'omuntu kolende gaiga tera onchora kende gionsi chira tukoigwa nchiri chiakurwa amatukali amakoro na egento gyo kuminkelinga nigo twebiru nemebuko yaba Kenya yaba Uganda nigegendete gutigara etalikende na abana baito nigo bagendete kogania amange ase chikulechi Bobi Wine nigakororekana koba umurwaniri bwo koliye kirugo cy'uburayi bwense ase keli bakomurukanga nigakororekana umumura olia bwa abantu bali bayinse bagurunga ghetto boy bono lendo murayi bwense yo Yoweri Kaguta Museveni ngonya arare koba gakoliginere ntundende nande nigakororekana ngatara ikasagwa nchirana nga chinga kichekire page ya 5 na kianda nabo gosoma umanyenga ninki kegendete kurwa asense yo ya Buganda Manchito muligiri ya togo cha gazeti ya Daily Nation page 14 nige gukwanira igoro ya ndochigaiga abantu kurense isko kurastisemo chiria cha Mombasa banyarite bagotoka astisemo cha Indian Ocean babuate amalyogo yogotindia ayuale chibilioni 5 na nugutaibere asibagoteba nigo gukiraboni gababe gitwase kigambero astisemo na nigo bagoteba nga amalyogayo nigari koirwa astisemo chesko asibagoteba gwetania tiansome Mwanchito muligeria asomonu weke songo nigore 1,036.044 kilograms yumaite na malyogo yogutindia ndebe abwate weightia nene anyatka wikira no Mwanchito muligeria sense ya
Kenya na naro cheri tkorigoro omo waziri bw'oburendi bwaime nanyatika wikirana segetaseni ekemaka bakago kwanira amaryoga yo gutindia buna abiriga kolento muchando miensi ya Kenya nabigemero biri babegete kwenekya buna guchiale gusirwa no muri bensi ya Kenya natebetenga bono yo guchutoka amaryoga yo kwetira asiri chikoliri bago chikokwanira mbachi kobwa bakongentwa okay tumetu sendi chikuikirana antu bali bakotoka n'amaryogo yo gutindia gusiba ko yarenta imensi ya Kenya barusibwo bogima machito muri nabo gwesomera segazeti ya Daily Nation page ya 14 Manchumuligeri page ya gatatu igazeti ya The Standard yo mugano n'urega iga bwogo icania ase umwana omokebu y'emyaka 5 anyatuka bagagusiri bogima bwaya ase atogetege itete sensemo ekurunganda bibi na Ivasha asaba ibuli baye banyatuka bakonyora umwana uyu mumura anyatuka bagotoka isiko kiesugunanetia asengoli na nige gotebekana nige kororekana umwana uyu anyatuka bagoita kulinda abanyanyimbo nigo batebire umwana uyu nabera atoke nigo yabetenga na omuchande ngoli ya mubwateranitie kira bari ko bago yegutumeka gose bari gocharuka igo mwanchumuligeri n'umugano urese egazeti yes bakukwanira igoro ya umwana uyu nasireti ugima bwaye Diana kwari umwana bari gucaruka chingoli kamusisikani kamubwate kamungentaliye kenguserera igolende nabokoranga nabekororekana koba umuchando monene semambi yabono mubeko mu muchando manasa abana bari turukumanya konyoreke nebiya okay abanyanyimbo asensemo Eldoreti asigazeti ya The Standard page ya gatatu nigo bakale goteba nigo banyara ko bakobeka byara abantu batatu abo batogete bale n'ekibunduki na nigo bagotebekana nigo babere bakora obo bago asenseme yo asibatogete bale n'ekibunduki cyaringe n'amasasi aya niga kwanekanete asenseme yo sanigishu uya wazinigishu mwancho muligiri nabo kunyara ko bagosoma umugano uyu unyara ko bagokomanyanga akiyabanyanyimbo babete bagokora ayo yobunyabina komanyanga muchando no rasensemeyo ibago bigendete kubwatu Diana ni chibunduki bona matukabule ndaikire yo moelio aiga asigazeti ya Daily Nation page ya gatatu Innocent umugana no lega igokogokia nigo gukwanira igoro yo muswati yo mokoro kwa Irene Jepchechir Masai ase abeteka konya omuntu yo moime ndege ime ngakote bangsisemo cha Boston ense ya America bari kugenda kurindekero baika Atlantic Ocean omuntu yo akabaka collapse Chepchirchir esa uliaro munyagitari agotebanga ne responsibility yaye ekero abuate engakiyo gokonya gusako nyara gokonya abwatuko bokonyi nababweteka gokonya omuntu yo akaba gakwira na buya ase agotebanga nerebya ekero bwate enchira yo gokonya onyare ko konyo manchito murgere nabo kwerorero mugano yisauriye ebiro segazeti ya Daily Nation page ya gatatu bari mu muswati yo abete kago konya omuntu yoyomo baringenere asesabali byokogenda enseria ya America negati ya tugende tugusanga asegazeti ya Daily Nation mwanchito murgeria boigo mugano no nago tebigoro ya maryogo agase ino goche mensi ya Kenya amaryoga yuniga wikira balimi bebimeri nigo bonego tebekana nga amaryoga yo nigabwate sumo mwanchito murgeria nabo igo nigo bagotebanga amaryoga yitali maya naroche mbara bete bakuyakwanira nande ndoche bayakwanira sentunde ya kabere mugano yo ndarase na rase gazeti ya Daily Nation gorenge page 12 asogo kwanira igoro ya maryoga yo mwanchito murgele igonga amaryogo naragende twikira imensi ya Kenya lakini serikali negendete kolija kwene kyabuna maryoga yitali kunyaraka wikira abalimi ikiagara nigabwate omuchando monene uchiasabalimi mwanchito murgeria egore asegazeti ringo chanago tebyenga egokwanira obochenu egazeti nigebe kira segazeti ya Daily Nation ime lakini yarao nigekwanira obochenu nabego yakwanira abananchi page ya kabere page ya kanene ya gatano nigekwanira igore ya maryoga yo abwate esumo agende tukubwatu kwa guchiasabalimi mwanchito murgeria nabo kunyara ko wesomera gaiga ndoche begongo kwanira bale gati ya amarwaire ba kwanira buna okunyara gukurusya sidia somobere negati yali ba kwanira mwanchito murgere nabo wesomera subwagare omanyenga amaryogo aya nalya kubwatko guchiase abalimi na ndobo bebuwa bomboro byobo eri na yerende onye kuromolemi
kwa manyanga amaliogo rutaganiri ko tumia ase obolimi bwago mwanchito muligeni kati ya tugendete gusanga metusuye muntu Innocent nabwato muganonde tutaragenda sense media yebingongino bose asense media yechikatun ase gazeti ya The Daily Nation na wege gazeti ya The Standard igongo gwanchiroge ndororo egere ende togendere bosio Diana ase bangana nara mange igoro ya o munyanyimbo yomo ulenga sensemo yembakasi asabona bikira maiso asoko muito mwana we miaka 19 nigo bagoteba munyanyimbo uyu nigo bono agobwatekanirwa no goita umusa yomo we miaka 19 sechinsemo cha mukuru kwa jenga litukoli ya Jumapili mwancho muligereri nigo bono iga ekyombe kyanyara kabaga sokikia abasubati na anmono asibaga detibono munyanyimbo uyu anyara kabaga kubeko byara igona boko nyara kabaga wesomera asenchira yobwikira no mwancho muligereri nabo kurigereria abwo ororenga kyumura ibwense nera chiete asensemo ya Mount Kenya na namono buna litwa gotebia kwe guchinkwa noro bunanya tukaba gukwana na goteba nga niga chiete bweka aso mulimo Kenya igotaire tunonde bwensi aisho speed no alense ya Kenya na namono bunanya olira ababwatani abange bagoteba niganya ariko bagakonyora ababwatani goitani kiri buchimi 350 nomo abu segotebekana no alense ya Kenya igorona gotetigo kuigwa saro ontebi lakini tontebeti igorona gotetigo kumanya sare onteti lakini tontebeti oralend monyonge ninyi wete bunagateba tindi gukwana mange kwa Manchester United igorontua kwane tamangana ya kaera Michael Carrick yoirwe bora intenenera bwe club kya Manchester United Barcelona nigo ya etandorte Real Madrid na koirege kombe gya Super Cup na mweli oye Xabi Alonso nera kanyara kabaga gotigwe mbere mu butuko bwe igoro FC Leopards nigo ya koletibya sana litukoli igoro nero nigo nyara tukaba yekoyeita Tusker nigetanga ina se league ya Kenya go mwancho muligirili na boko nyara kabaga wesomere gazeti yago chena kole kurwa sense moye gazeti ya The Standard inta tendigerelia katuni erese gazeti ya The Standard ngende yale ngepechi ya 14 asibono mwancho muligirili gabo kororanga bunese screen yoroche bagatebanga cost of living inflation 2025 challenges December wastage igonga no Kenya obwate mechande menge kera yegeto mutinyi 12 akanyara kabaga akore meyega emechando yo mwaka bw'ikirubere 2025 ekamwetana ni kamutindia magoli akagenda igoro gesara nabone go mwancho muligereri ebango nigere igoro nabo igo nigo bakwaniranga nemechando bono urama mirense nonye no gocha kubuka nabera abo muchando no gocha kubuka iko shida igona bo kurigereria katuni eyo igakoro kibicha ya abakenya buna bagendete gwetera emechande menge se chinsemo anamono mwanchu muligeria sembambie kotebinga nigo tuchikoba togoso asenkwana mogeni tuikira sensemo ya kabere studio litonyara kwa tokoranga twatwale nkwana yaya manchito muligeria na inche tuikira seke ngongino kiane ana machiko seka kindinda itikoseka aiga ige bwato muraibensi ya Kenya ri tunda lya bagirugati bono ngomitulire liko ba squeezed nando kwa liko matwa noko boko gwansi ase goteba ODM Central Management Committee no lilega wo manchito muligeria no rocho yubwate wiribaro geri kirenga UDA na ndigo ere yellow no alega gwa ko yesuguma timaitinga yako yesuguma yiki wa magana na roro ODM ni bwata magana aye nande siasa bona liya chakire kulinde round ye litunda butambe likwamba korekana ko bali nenga kiyo bacholi uchikoba waniga ligenda tekoro sikwe bisamye kiro muntu abatakira nyori gisamye kiya yabeke mubere linde chege ndonda tebe kelinga usosi ya chakurwa South Africa achagende baumirane no Buru Odinga na Gladys Wanga abororo Abdul Swamad abororo na boigo tomorole umo senator Sifuna SMS yolita tebe
ngagete bone flight ya NH tari gocha konyoru amisie flight bono gukacha yekere anyare kwikirana mwancho muligaliga igane Soko TV asemambia bona gutagotembia mona soko bana intwa sensemo y'ikigazeti nigo twanyare ko batogotebya ali alese ikigazeti asogo chuta kolende chinsa ibere chiabere ni kitake ko nchekire bala sensemo ya kabere ye studio tubwa tumurwaniriyo yo mo gukuligie kirugo cy'uburai ubo jumbe kago chaga iganga gotebya ali litaliaye na namono nyare ko ba gukoigunga mirubiri kiabugate tutete kumanyanga baraya bagendete kwirubiri imichando y'aba Kenya bagendete kurera urucura mamigwe na taxi erego lichibundire lieli aigane Soko TV gendera gutubwati Eye ni Soko TV uboroso bw'umugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete nterangete amaraba konete konya gukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathwell machine kile siku ya Jumanne chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathwell machine asomoro bere oberemi nobotugi ime yen Soko TV oboroso bw'umugusi onye kubwateri bolyo obosemi gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu yen Soko TV twakeresini ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Soko TV uboroso w'umuguzi magega ya television ya Soko wikasero yawo kwanyora ribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba yagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogokwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokoralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 kufanya kazi ugaibuni. Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar,
Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omwancho manyere mwa Soko TV igeta sengen Soko TV ibwatira sengenche yao kokoretera amangana amaya ayata bwati gwanchero ko rwansi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya go pratamangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyara netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi Eje nen Soko TV oboroso bomogusi. Aiga negeta seni yen Soko TV chetire chitaika 19 maiga yechinsa ibere na ase mambi yabona muna nagote bintu bwa tomogeni tumate tukoigoro mucho yo itabageni batutarire kera batutarire agatebinga omogeni achiche omonyene kwa bwede abuna basweli bagate omugusine ra bagonte ngomogeni gachire ngitokora rende tukuri mondi oro bagate bali tukuri rero lia Jumaine tete kurigerio burayo boya na namono tuli no Mosque Josephat Mugwambo nigo ngagere takuru chinsemo chiri chia bonchali. Good morning. Morning. Ngakibuga kirebya. Wakirebya. Aiga no Soko TV. Mbia mwana. Na ikire na nje tukwa nabo gusibami. Asante sana. Ugusisa chinde na baratake uko manyanga Moista Mugwambo noro ryoyo. Josephat Mugwambo igaiboire muchio bonchali. No amenye to muchio Nairobi akora emirimo akora ebiasara na kubwa mono ponchali na onka
na tokwana twanya gonjoka gokonya abantu ake sitokonyara. Okay. Yes. Biya sana. Gonchali batebanga ninu abana bakogoti bomugusi. Mwana mukogoti nakiagedret. Abanjali nabwo abakogoti nande mbiya tole. Ntwanchaina. Andonsi asito gotoka chitown yao. Munjali mugo nabakogoti abanjali bande ngaiba. Okay. Igo inune na nyumbe manyaine. Intunto manyaine. No Nairobi. Umubaro ino kwanza na umuyubwate bubanyaine. Tokwe baromete intu nabake. Na maene na ruchinga kiemekera na renge college na riko rora umo south mugirango yo mari gotebye mugirango ndo mwabo nga njutu kwa neke girango naboyo ninkaitera abanchali na baruba bugate swa gateba dibono nga njutu kwa ne luga yitege nchali ya bara sada soko jora libaga ucha se studio ito aiga no Soko TV kero mugeni achire litangane kera twa mwariganirigo tucha twatwara ensemo yelingana limwamu seseme yelingana limwamu nelingana tukubeka sembeo yes twanyara gokoba tukubuli naye kwanyara gotatebinga lingana limwamu ayenkyurabe gokulibana gose gokulikwanira ase lire igo ninyegende tengo mu producer ito kuli aliganiara libeka sembeo na nemono tonyore libaga lyo konyore birengere libyao elio century wikero na na bokonyara ko bagotatebia kelia keroro igo kanyete ndirore yabekirwa sembeo lakini ndende binte bagoteba gora nyuru bira acid technology gora nyuru era acid ni egarende na na bogotoka kukurwa sensemo yao yelingane elio limwa mwasema mbia bono anamono selit kulia lero twale gukwanera eliria lia chiraria ligoteba nga muntu sambire enyumba takubiseliuki nabayo wana twakwere libagelio tatebi ngo muntu sambire nyumba takubiseliuki aega kiura kebeke bono asenje muno mugwambo ekere kende gionzi gya korekanire amachibu tokonyara kunyabiza umufano na benge nga umusubati no musache banyomanire ikero umusubati abere multo no ntwaro chimuna bakorete lakini machibu goikatonyarore arurekana endelie gereto ne tigicha tokonyara kunyabiza eto kubisa bintu mirora akore el souls tokonyara kubisa okay gikelia korekanire chinsemo chiabo nchali turacha kiroro kilie tanyare ko bagikubiso onchali ebintu nebinge byakorekanire ororo muna bono ntobwate abarayi bahetire ebintu mbiro bakorete kubeka chistima korosi chiskuru tokonyara kubisa mpaka nyomba iyo stiri ebintu bino bigo onyare boroseti ibinte kamine bino bikorekana igo bintu mbira barayi baitu bakorira oro bikorekana biruke ngaki abana bakoretiji kurugusia ali semo ya bonchali bakoreti biya kabisa bakoreti biya kabisa senginjo nararira ma results kuru bugiakumu chiskuru nyamokenye nararire kuru omwali nararire kuru igonga nararire kuru bugita bone ine aro kwanze skuru ere near to my home abana baitete biya okay kagerete nga Mr. Josephat naliri tangani uchiko kama goro senke guga nairi tangani yira tambe omanyete egento ntarago tenkari nga siasa nangete kinde mepi omoke asengincho nyoto gokwana egasi ngukorne serikali enari getu ekena tagete kobori ngakani ngate konyetinda nyoma bagankani ya to basa gokora igo bagatebitu basa kogenda kuburi burai utobwati mukungu utobwati bana tende ngachankarangiri ungakwanirwa ngaigwe mirimo serikali no ngokora bakabona bona yekorire mirimo for 18 years bona and still that age nero kiaga sukilinga still ngero ronga kuikang'ende nteme guchange na inche egento getaibu kintu kikoro cho monchali ataranyoro tagitumu chincheli kemunchu kanene kebe kirunge atakwebe turachakiranga ngosoka tulisiko bonchali chiskuru jarosi lakini still abana mbaro bataikogende skuru sengenjo ya
obotaka obonge bono torosi chikoroba je skuru lakini abana mbagende skuru still igo problem nero etobwate infrastructure ngiya lakini abana kogende skuru negasi enkongo omonto narorore bonchari otanyare koripa omwaka 10,000 chide school ekoripa around 12,000 igo ekere nkorigereri CDF tokonyora bonchari etobwate chiward inye nkagirete gusiengi ma constituency yenke muna bonchari okay chiward inye tobwate origereri bono muna bobasi babwati ward yose nkianda oye ne constituency ya nere yes into bono bonjali to bwa jiwoti o manyete ko wa paka muiso o manyete kerasa o manyete bono njenga kiane kere bago chikonga bakonga libagelio mwana tayo bonjali ora batagende skuru nga school fees tabwati ya igo amasoma ya atali wakaniro chibese bado abana bande bali batigalite sense mili batari kwandi skuru abana na bange masomo tai atali wakaniro chibese senginjo a day school a secondary school 12,000 per year umeta muibu narali gusi utanyare kore 12,000 ya iro mwana school yeah igo muchando yuno rutete kulibinga kyo chikobeka kubeka chibese chichia CDF school fees wano manyete nimbwatu mubara w'ejo school chabonjari day school iwo chigotwara capitation na yawo okorelease so mukaka na akorire benchmarking chi constituency chitalinke bono oiche muna Kiaru a day school they pay 1,000 per year 1,000 Kiaru population yabo na vera abe twice ya bonjali bono chibesta konyora bonjali is around 170 million per year Kiaru ekonyora around 202 lakini intumo etatole twice ya Kiaru Kiaru ere twice igoro ya bonjali bono kire konyari okonyara koros chi school buya bana baru 1,000 per year elwe amune baro mo ntari gusi tekomora bono mbakanji kotema oleta kantu kanga ka subsidy lazima maybe moibori ali pechiri bwibero so mwaka at least nabo boli muntu aichiri bwibere njiko bole gaki okoruera mwana na nje narure 10 naye karuji igo no chikoligie nsemo kuru aseke ganja kia CDF yes gekoba buna nsemo school fees lakini chibestia CDF umate Mr. Josephat chigendete ko kwaneru sana nchibekira maiso kwa actually ba chichange rero njikali kuru ku CDF energy CDF bagujite bagoteba nga chibese chichibwenete koira nigwa chibe aseke ganja kyo go support yenye na nsemo ya masomo na ayo so ugendete ko kwana no isekirenge gikire yes bono goikaransire bunge ritukiria rero muswada oretiro yes chibese chine chirobire tyo chikoba igokora chia chenchiwe chia chire bona se ewizara y'echisemi yes ngakyura akole bono linda saba abamenyi bali baroro bono iga da umugika muri moko gamba bunge ne uruche ninjira nero tubwate tibonigani ya Singapore yes bono manyete gente kenaneke ekeroro mubunge so murai ngwa college sub chionse bono tindi mubunge but I have so many students go support from my own kit igo ekirego chikobanga chiachire education still baka torosie machiko nga ekire education yeyu nga kiego chikokonya abana babataka nduli guchiro robosa igo ukatumanye nga ki asenkoru abana nabange barabataka nga kibago chikonya chibeseji okay gwatebira abana barabataka se okurwa yes egere ndarago soki kuru south mugirango yes na arorire boniga mubwata marieta manene sana yetyo of course mondaga tabatali gutaka kwa nabapinzani baye lakini use kuligire John Ongedi ndaroro yes Dennis Mosoti Embulembe okay Dennis Mosoti Embulembe ndaroro yes bali very focus umtandao yes na Josephat Mugwambo nara soft speaking ngakibono uchiko konyara naba basoireze chikambi chibwata marieta omanyete
abanjari baito abantu mbaro bamanyikanite tinanya kobori na nanya gotema gento mbu Miga aye subugima bwa nanya kobuga gento natemire aya maybe timanyite igo soft speaking nelianga mbaro bari ground so mtandao injetini mtandao nindo wake alafu n'abantu nkubaikirande in a personal way tuakwana. It's now 19 months to elections na bonchari na ninye started ni manyete ngakibagwa akachikura igo ekero ko ligikura ibintu mbiro roko ligerere tuli kwa ndo nyago nchokana na busayo igo kora chishita abantu babwate kwa chisolve in a silent way umuntu nari ntanya okonyera kina bamanyite okay otebi guno umuntu nakonyete nga nyarebe na bwate problem agankonya okay kiro muntu boni gokogenda obisi nibirengere libi yatete koleta obisi yes tuligere libona sense ngima ya Kenya yeah part of the problem tubwata boniga abakenya bange basaye bacite kororekana kurubekana yarenga umwaka w'ikiri 2024 na 2025 yes parliament ebintu batete abakenya bachikwa bakororo bayikoro baraba stamp ikera byakiri byacha biri byo bisianane barabula conveyor belt byane chumina mokenya ule nsango na gobuli ari nk'ibintu byane nkakibire bona patagete umuntu guchikwa na real issues cyabo undertaking kyora abantu kaminabo ekero uchiko so ese bunge iyo wano manyete ekero nacho riru n'abana inji ngakite iyo ndabe nande nga maybe a president ngukwanira kurwa se president wekankwanira abana inji ematukonsi wekambe na barabu asengenzo challenges bagwetera na chyontete ko tatua one kerende bungari nimbanje byeka wekankwana elio iriane na inji likoreki ligwewe ilo ndrenja tochi kwenyoro so muchando no tuli kobwati abantu nga koba nabange bale no konye ke minute yotene na ebieka it's better otene na ebieka lakini otene na bana inji okay yes koli gyoro burai yes. ne naboni ganole serikali ngokore gas yes vision nera ya kwenda Singapore wona yes. Yachakira ba actualize tekero korolewe baraza ya bawaziri currency yes. ya kwanire goro yokobeka chibe sense 5 trillion yes isachindo abakenya mbatake komanyanga ibirengere bya ungakire igoro ye master plan ya Singapore kumanyete na intu bali togo kora serikali ko rutole na intu amahoni yaitu lakini ekirora nyo taigokora tuli gweita you still swim egento gya kaberengeri nga manyete eyakite through bottom up agenda mete yabasinyire batemire lakini yabasinyire ko actualize bono a narrative ya Singapore ne ya 2027 na inche egenteke nengelinga agenda eri abwate arenge kunyi actualize amaego tutei nkwenda turastoko genda gweji into etutagete torore systems chigo kolegas Kenya ndoto tiense yeito nganga tutete nkwenda tuli bono Singapore tutete kwenda Singapore etutete tutigare Kenya but still systems working okwenda obisyo konyu utabwati connection wetana kubwatikana n'umurayi bwense gosekolenga n'umurayi bwense yauteba nga ekera kuligiririe report card yaye iganyorete nse era makabesa manene sana kurwabo akanyore mirobilie menge ya serikali kwenye yaberege kororekana gwotorano etabwati be boroso oyebekeire base bona asere igere ase nse ya Kenya bona itaite kwiruka igo ebichandeli ya bottom ya address tara address bado na kongutara ya address sengenjo nko mufano maybe ekere ourua koruo bogambi maybe mokoroka pay as you earn maybe na rekona you around 60,000
Kurwa soete bono, it's nearing 100. Bono indu chibesa angagajire nyumba na andang'oneri. Turo chigo na benge bongo sabe chibesa to anse company. Lakini cross products nk'oneri bono you are not part of this company. Bono ng'oneri nande bintu tagete no shares nande ng'oneri. Ngo kubwatana kulia maboko nkoyo partner. Nkoyo sengenjo. Intu ekero amweri chibesa twa okoranire na intu. Eri nandi bono agenda arosie nyumba nande ang'oneri. Otro chiabwa ko tax marakabe. Segente kemo. Umuchanda twanyorire Mr. Josephat description yegas. Yes. Description yegas yakera kiro muntu agateba uria taramanya emirimo yaye buna boni gore se department uri ase serikali no manyete kero kuboka mambinki kiri gukora inki gikubwatia na end result ngakyo combine chi report chiao. Ababunga abange barorekane no cross chi report chi constituency chiabo chiabiro muchando. No man. Bono kwikaransire n'umubunge obonchali ore wasoire bunge the most immediate apart from ibigwatebiri urabe go okora SSM ya sector agency. Yes. Biri byura atake national government address ya subwange kera kwabeire bono umujumbe. Egente kenene sebonjali nkelinga security. Security sometimes yabantu baitu munalie suneka konyorore nga umuntu agacha akabantu akabagura chibesa cyabo cy'empesa bakabuna bakoraki ibintu bite arampad ese ngenjo bantu abangimba bwatimiremo bono egente kene nkelinga tonyore security asibonjali erabe wiyemuno ese ngenjo insanjira abantu bakobwa kutara nyombo tukoga tena urabase gwakunjera igono bulendi oboligereri togendete nandi kurigereria subura ibono buna turiga ese ya Kenya bono ya soira se nsemo yo koboko kwoko be no kwabulio kukwana bale senseme serikali nera bara bakwamilia serikali united opposition na a government ngayo chi kwa advance chinjere chiawo chi inje muno manyete gongoro nchali bonjali ngusi kusinto bwate mumuro minto nero tagitekero gege na kolire nere mere ministry ya ICT ono nimo manyete ne perform ono tingu mutiga njiko support muntu onde goikato bwatera namagoko toteme asitoko nyaro tebere chikabira chinde egere na turanyare ko kumuikia se atagete kwenda ndoto ya bwate yo kobo president ndokumutika nga ayerwani erebieka goikatumubwati gwatebire waro le se ministry ya ICT ndogene teka chikura chia Kenya njibe chubwasiori chikura goika chibe chubwasiori nimanyete nga na very involved as elections chitalinki weakness umete problem neroro ndaga niko konya ayota anyare ko amuntu narotete kokonya rakita kunyara kokonyeka pono njerde yora mokonyi obokonyi bugwa ndamburo byo Mr. Kweshimi omufano ekirora teyo muntu nga genda utene naria mangana utakwenda buye ko muntu tobe getiali tabe ko muntu umuntu kumurindira ibintu byaye for example as election menyete muna bano tatango chikobolinde go ikantwale agents class paketaling senda ngo tebigore beka abantu obe tube ko mede ekyo stiri ege koro kya tumanyiti kyo gora kwanyora nga kwa bwiru chikura chinkego kwa tebe kwa iberetu but imekanism ikware kubeka mapema na kichikorendo kurenda gwechikurechi nkororo mwanya abantu bakorenda ni system neroro ekoro kwe internet ni manyete ekerole bwate agents everywhere na kongo ba kuiba sengenjo kero mu agent yo na bwate chikura chiri muna babalete konye chache nje tigugaga bomas
goikomanye ng'aki chiachinchete. Yes. But ngokwa na toro muraiboni gabwe nse ya Venezuela. Yes. Maduro ule ke gambiro kie nse ya America mucho New York. Yes. Ogatebekana nga nero ule gati yabara bali ba benefit kurwa se company chiri kurwa se ya Venezuela. Actually Kenya gaiga asa magazeti gagoteba na intuni go twabwate chi system cheru ite se ya Venezuela. Bona ebuna lendo monto wa ICT. Njinabe kire agent kiregento. Kwante biringa transparency nero mitandao yeito no yegenete bado. Imetandao ni nyegenete. Umanyete elections eko ibumara mange nando monda okoligereri ng'aki obwate obumanyi konyo tobwate obumanyi na bagokoibera ne system. Okay. Bono ekiroko ligichikura konyo tobwate obumanyi ligi abandu bobwate obumanyi we system. Na kiokora last election still abantu bakora maybe Supreme Court muna barulete sengencho there are some alteration cyari gokoro agere uyoro agache kubwa 200 on top chikura ekiroko ligi system go ikachikore none company ekiroko igora oikomanye loopholes obeka abantu oronalio nonyego bakoiba mbayiba muno. Okay. Yeah. Wancho murigereria semambia bono nigo tole na Josephat Mugombo nigakoligie kirugo kyubo jumbe kurwa sensemeli ya bonchari togendete gukwanira igoro y'uburai na mono na kuligereria liale asechi semo ao ya sector ao imense ya Kenya na mono nigo twaracha kiri kurakwanira igoro y'uburai kurwa senseme ya bonchari onye kurwa sensemo ya bonchari sachini na bora toke iboli ndire ntaraboli na bogotuma ujumbe yago ase namba ito yo studio 0788666663 aso kunyara kabago kuru ibirengera byao na bongo nyara kabankorora gaiga na ndera bongo nyara kabago genda SSML ya WhatsApp na yaro nyara kabago tutumira ujumbe yage semambia bono eliyo nyara kaba kokoboli kelikende gwatagete koba okoboli kera tuguchikwa ndo mutima kutali bono iga koirana iri nabonda base kuigora chisimi na bora toke bantu babere batatu mbale baratake ukubuli boli gete onyore nga bunchari nene nere ne onyekerenke onyore gete getingere batate ukubuli na ande batake kumanya kende Mr. Josephat bono na ande tugoira na bwe sesemo ya bonchari siasa yarorekanire ko bororo nero really ku populist politics utalero umuntu gete muragenda nere makwandese sabali na kiwe define ya bikomanya na kirogo gocha sumonchari nje ekerengo genda bonchari yongo genda nje bieka tindi ko genda na muntu ndengo talira ya gongo genda nje bieka na batenje ningo nkinta gete ko bakorera na inde konyo bago chikonga chikura ninkinda nyale guchinjia sabonjari kurwabu nabonko bateinki na nyale gukora na chinjiria sabonjari nyotinjo ase tindi mugambi orro ono tintagetie njireri ngantare na nyarebe ngatogende nero yes kwa na chisemi karekana na chichire angena sana semporo yago sa abanchari ndubwate abana barure boniga junior secondary school bakwenda senior secondary school ikurugoro paka wikali tukuli juma na band of course na boranyore bakogenda gucia matukari gusi ibirengeri bya wigoro ye curriculum yeye na ndi buno mura ibona yes twara bajumbe bande bakwenda parliament bateba egente ke tuabeteretibu talikara gitu atageti bange bakwanira yes bona senje e system mbiere kotatigarende ase ngochina breme Ministry of Education okonyoro mwana okorire Nairobi urangaligu esukuru Omabei a day school umwana okwenda grade 10 bono ngakia kuji ukomo komboere nyumba amenyete sikuku work kwenda school ine those are the mistakes batachi etikorigereri ase ngencho konya iga Nairobi orenge maybe ne boarding school ngakiora mwiro roche gose nturukana day school abana bange oyo mo kwanyora nga igare no mwana mumura
orangeriwe skuru ye jinyaruka mete gocha ko change no imagine umwana orangeri gugo gosino abayibori bakara ari gusi umwana orangeriwe day school moranga kose orangeriwe egal school oro mumura tuchia ko bega siengo abeko bega siengo tubwate system yenye tubwate chinchira chiaye bagochiruka chi pathways STEM bagateba social sciences nabo yigo bakamagateba chiro sports and arts kerabono chirigo chiskuru chinyinge chikorekana chire ase chiri chi constituency level chiri togo chiteba chiri chiegenkali abantu abange nigo bachobwa kwira abana bachikoba gukora amasoma ba STEM wono igango kamba no mujumbo bonchali immediate enchire orabe go equip chi school kamine cyo chiase abana bali bagchikwa bakonyora libaga mwako go chana grade 10 ende neroro because ya chire ntagani yego cha neroro yende yego cha gageretera bera abasego chikoba aliyo chikwa kubaga konyora kurange kuyaligani ngakiura jale ko bago equip chi school necho wono manyete egente kanene kelinga bonjali infrastructure rosigo again taken kelinga is to increase maybe nande virasi na chira laboratory asengencho skuru chichanka jibata challenges okanyonyora library teyo lakini umwana osoma muna gosoma kwanyora ngwetire inche kire na soire kwika twikaranse na principles across kiro mwalimu arete inkiata gitege koru fast bora imba ko banga maybe naimuka na kora ko consult bali stakeholders page school aravu nae kwa magokora kilibatagete kire school okay wancho muri limbi ya mono nindoche ole batumira ujumbe gaiga morning Mugambo is soft spoken but very sharp abanjali tigaba moteme I know yourself many nabwa tubumanyi ubonge namusabira maya amasoma nchete mono mogere maiga honorable Maylin biyamono Maylin kurwa ase ensemilia SMS igona kumanyete agateba ule soft spoken goja goikere pulpit wa kire mundago takazi lietalia ye agecha kurwa bumulito Kevin Atina na inche na soire meyo murubelio bwakire komo oyo no bumulito gaguruse ino kagerete nindoche ensoko morning divina kuru baba dogo tuko pamoja chisemina chinaro libakale go define na chiro chiga igatete kuligera libali nande banyara kwa bagaswa asesemo yichi SMS mwanchu muligeri nabo kweyaligania kotso atora asesemo yichi simi elitonyara kwa batugukwana no mweshimiwa Josephat Mugwambo no warega iga munchali uratoke nabwa table lirinde na bakonyara kwa bagakumwakira esimi by the way arobuna bagotabiri soft speaking yo abo kwana ngoraiga tuli guturba abo kwana ngoraiga agirendera gatebiga chikoli nganji kare seinabo bagenda tegateba kira bagweta ebuse gutigara magega ngora bokuligere linga kero chikobaga kogenda kugamba no munchali na at least kero chikobaga koreka nese jibandi wagon chirichi abana siasa bona abanjali na bantawe umanyete ntwanje diriyogi ntwanya gochora mubungo wa kariogi ya ninganza gukubarira kutwa kangeta tayo wa kariogi ababunge twachorire no muntu gwikaransanze ogotegerera depending on ninki gwatete komotebi abakogoteta limuntu rio utarakora gukwano ukotisimirisiri ogire abatoerero yes ige sakweke gionzi kere bogoze ababura buru barabu na barabu mbarona barabu imanya ko baro manyite ya chire nde yonzi bali mutiyanya ko okay wacho muligeli unakoigura asemambia bono niko tole no mweshimiwa Josephat Mugwambo nigakolige kirugo kiensemo ya bonchali ebunge yo ya bonchali anamono togenda tegukwana nere igoro y'ebintu biribwene tegikoba bigokorekana na anamono agentatebire kilia begete chisembi bosio na muboli ringa ki achikoba gakorra ngo boroso bwa CBE bwagenderere bosio
akoranga ngakikunyare kana guchikoba gekorekana isa chinde kenyure kinayo ororo no manyete nkikiri kiganiri aboko mubulia ase chinga kibune chiga no gendete go constituting agirete abara ikuru chinsemo au bagendete ko kwa obasemya agotebinga nkikiri kiuchikoba gekorekana nimbwate kwarasomira abana siasa sama tukamange sana itini ya sekera watete ko so ese siasa bintu kibiri kwarigereire bikogera umwana siasa ubugwango sana umanyete mwana siasa kire utari gotegerera abantu bagochorete einere saini yemo yogochiko kogwa egento gya kabere nkeringa abantu bagotebie kiobwenete gokora tokora enere saini yemo nga nkogwogochi kwanyora umuntu ochori utanya koirane woti yuse constituency you for many years bono kwasinyukoba in touch na electorate bono abwo baguchiko gochora nayo. Okay, Ronald Mugaka from Bugita Motembe Mugwambo akona usemi mingi sana kwa ground, tuko nyuma yake arorere pale baikirega iga mwanchumurigiria semambia bono na bokunyara kwa bago wakisi migo cha studio sachindira bora toke no bwateli boli tokubulia barayi baito kerara kwa ire bono libagirire nde na incha maswali ane kurwa bo nchali na bogo nkonya namba ito ye studio gere 0788666663 iliyo nyara kwa ba gokumuboli umurayo yorega iga studio kiliora atake komanya kurwa sare na namone mirogiri ya begete busyo uchikora nga abanchali banyari kwa bakonyoro bokoreri ubuya na boko muburi no enkeli getungete siasa yensengima litonyara kwa batogokwana nere maseyemo igwase bono iga na igureire chisimi na bongo chikobango chianchira chichi chega iga iliyo nyara kwa bagokuburi yakemo na gusebibere litonyara kwa batokogenda busyo amo nere watebire nga ugotaigwira abantu bintu bibaganeti akina bondo cheseminera ekomesa tatendara manyanga nkikelige kuboli gwesemana Ensoko TV ensoko bwakire buya kamati bwakire buya ngakiogendrete yande ane samba esamba ngakia abantu buya bali ndombi yabago sambe kaunti ya Nyamira nyama yanga sono umurayo yorura mangana marege ntango kirine kama gusi no se ande no mugusi bona wewe ikatoka ndenjire mubono umwana itu abegete obisi epinta toliera chira ngetindo chinachiro kobwati kindo chikenda yatabokire bona chinusunusu chako nakogendera ne chikambeini yale korwaga chagete omonto ndo gochigokwana omate morasa magoro yani na manisa ngamyake ineba ne komyako gambate koera nere igo gusira nde tigato bwaterere negisemye cyatebire bano umwana umumura arusi gukorwa iga magwagwa bakakericho namagoro nenyale kanegere mambia naende abanda bari gotora kisukuru eki igo batamanyete gose barenga bagani gose ni go babuye kaine magio tachete kerasi ndigago tubayaga wekaire magio tachete kerasi mumuro mino chire kwiguma gwawa araro muyega muro mino nara oguruke bati ujire kwigwerie tamagwawa so iro muyego chakira gatenga sawa mbiya mono sara asante sana ni shabiki ito urugumagire tukuruchinsemo chesamba agochurangeri nka kamati kerabora arangeri kamati gobora tuigwana nirasobwamo kwigure nka abarayi umuchandoka no kali bintu chinusunusu kwanyoro murayi ororo boninga Mr. Nchokororo ngagerete utigeire elabu ari kwagachanjira ayo gocha ne yago gochimuinari ya goika ibintu biri atigirete njera obikore makogenda ibya ukwabwata okay tucha kunyorwa ikere blueprint yawe ensoko bwakire njo shoti malibundi makwaye Nitamujamu wa Nyamira County egento nare kumubori neke muna nturumo gusiri engakiye ikiro korona togotene turaburi uburayi tuwabo waerwa urambire buya sana lakini atuwane siasa imeiza
none bintu twa matebeti gatako kyo bikora orotiro kyo busiye itira ni maega ayo cia gukwana abana bono nonye oroche mirubiri ya kina abana bakarego kutomwa umumura bati kuburukana ku school kya bayiseke oroche uburayi ubonga ibono buroche kyagara mono ebintu ebingo nabona barayiba duaruri kurugusiga uri kipara kininge kiri kibusa umuntu akogenda pekora kanone ground lakini ngatiyo kuri chikura ale boarding station agotengerwa bangene bakiriya to toka tuwa kumitoa matarinde kake toroche kuwagambire ngwana buno yiga gambire ntire nyororo yiga kumurire no kusimiro mwete bero muororo umwete bero muororo digaye ya gambire agwe nyororo hata tigo munda tiko gendaria oshike karore bakaigoro bya undi kari gocha na mata tugora epare sareka tuaturungana ebitongo gochira mbari komana ende seitari kibangete kero weke ndakora rwaneza ndaticha ticha bitongo ndute no ikaramu gujutagete omoro muguo kai tigadara kobolia sinini ekwamba karorekana rende tiga yani narengera ritu kwamba karorekana oyo uchira ase serikali na barareta magendero turabanjira baratuyeria amagendero amagendero tuyango serikali ni serikali ya to sino nero ya no sukuri ibintu bingo chumi kirigoro nabona abana bakoreta amatemo mu petu yari sukuru bagotumwa in fact yaberi cinco to sino na ituguru sira to ko tikere yente kia buturu cha ka buturu ka ucho numure ni agakupi akibona abutoko cyara mbari gutugura ibintu ne tuwe bajuye bisa bayagure ntu babe ko muko bakia asante sana haya tigangira na somo ngenda lingo balance na ila na chisimi na cha somo ngenda tebasa gutoka na ila ni somo ligere libweka uliolenga lakini na Mr. Mugwamba nabwa tensemo yayo umweshimiwa ko igurike ndeke tangani bagukwana bago blame national government bagoteba no chikonyara ko na kubuliri buli actually uchikwebeka on toes bono inje nakorera serikali imbwate usiano ndanyare ko sawisi yake bintu biri bike byanyare ko babitakire korosi wase gusi bikoro yes babuliri bono ekendege ko boli ngobuororo bulende egari eyo mate twaroche abana siasa gete tali gutumika marieta bachire basogete barabororo bagoikarira ro chingunjara gisogete chingunjara jibalate bajikali ko beta umwaki kwa Mr. Mugwamba bonere bwe ko monyene rero bono aiga bono negeteba ni tokorosi gegora batete ukubulika iki Mr. Mugwamba tugocha kwa ugocha kwa ndomera marionyo cho tunjukire injira te yo ndamere marionyo enagote ikuru muchaka nunga umuntu ongete chikura nere ngotena nere bakomweli injira te yo ndabatige ya injira te yo ndabatige yes mwancho muligereri ni gotogenda gukwana no mweshimiwa Mugwamba nindo chega igo yondo wake simi taitendara igo nkiago tebe simambia bono nsoko bwakire Inchenchana sio ngo kortisa mchenya mere sana ko kunya kono ono na rigereri mweshimiwa igo na kwana biago kwana no mwara nende ko ya ntatika naga kumugoriga ato ango erekeranga kia oso chori wa 2027 what the candidate ko ku fred ke matia and then to what abandora bange no yo orete sitting ko kuna William Ruto erenga yago support tiranga teranga kia support ya ere serikali osenere somo asante sana gaite kwa kwalira ni akiringo yolole ensoko bwakire kayeli ogire TV yao hello good morning bwakire bya ensoko bwakire na sokire tali ogosoka kware gosoka egora ogwarege soko bwakire bwakire bya
Kiairi ogirie TV yago pi. Yo no mo pasta Marat. Pasta mbuyore. Buya ndonya kore buya. Kongwa gesi mikuru mawawa. Mawawore. Isa mocha gitwebe. Gitwebe. Agia abantu bagitwebe bale. Abantu bose mbiya bale? No tule no mweshimiwa gaiga. Ya mono mweshimiwa samangana okwana yarama ya. Hello. Okay. Teba magana okwana namaya. Again tondigereti of course eura uri dago tebe. Yes. O clarify insa chinde ngakibono uchikoba okoligereri kwateba Fred Matiang'i okubwatesi. Yes. Blueprint kili yabwana te ku present uchi saba Kenya. Umanyete Matiang'i no mokorie gas. Na ne eri yarimire emanyete nkie okora. Matiang'i momo emyaka 5 chi system chi nyinge muroji chitari gokore gas goika chikore. No inyorenga ekera renga ICT gari meti chi TV abantu bakaenda kotini bagokora ki. Lakini akapata goika tokora ki. Goika to migrate to genda digital. Lakini finally abantu baka accept to move on. Still bona abantu nali bagoja kora results later nga kumbe mbiyale gokora. Okay. Matiang'i gente kenene nkelinga egento ndamutebi nkelinga atakire bono abe free na way abantu abangi bakumwekera esengencho abu abantu abangi nko twara bale questions esengencho koko ligikura igobwenete koba very free as much as no what security nyo muntu takonyara ko notice ngambaro. Yes. Lakini utare ko lendire mono kabisa. Still abantu mbaro bakubeka chi question mark. Igo abe free. Abe free. Takorolekana ebava nero abantu bari musiekirire tasi. Yes. Yari gutoka gwa soire CSML kiro muntu of course abantu naragambire na barabuga unfortunately kiro muntu agoteba ngata kire acha sabantu isiko ya sansi. Yes. Blueprint yale kwabango likara no mo koliye mirimo bwa serikali. Gikeli kware ko matege kwera ngakiri yakorete egasi ya Kenya na bwate environment yale kumo support. Yes. Aira ne Kenya boniga oberu muraibu yense toteberero iga. Yes. Challenges yale go deal na chiro chimia keri keruguru ale ngo burai na bera tokine chinga uchi abere. Namana. Kwale gutoka ngoli kole blueprint yo gumokonya. Yes. Apart from which komokonyo mu barwa babungi abari bakumwitelie bintu. Yes. Gento kili kwale komotekera kyabwango monale okora bakenya. Gento kyabwango mononkelinga a make sure nga taxes chinyinge bakenya bakoru chi achirigereri. Sengencho abantu abange bakorera taxes. Konyo ko bwate payslip origererie payslip ngakeli ya uru no origerine ya bono abana inchi they are especially those working class they are not happy. They are not happy. Arorenga ki aranyare go save some asengincho konyoranga there is duplication of taxes. Kwanyo mokoli gasi bwa serikali ngona chwale pension na ndo na chwene NSSF. NSSF yaje tenga kiye ya serikali. Yarengo. Alafu watere ya chetera kini ngari tere rates chia kinete. Tali go kina. Mokoli epesiri punkoro kia nga kiyo uru tia bwate NSSF. Nyoko bwate pension scheme ngao tuliko bekerwe NSSF. Bono nga kinda atwale NSSF y'abantu ba working in private companies. Nanje ngakora bwa serikali na yire nko na chunde pension chagenda treasury. Bono inje nko na chukabere pension yane kabere. Bono mwananchi ukawaito kokore company asigite ene NSSF yukako nacho. Lakini nje na nacho ene pension yuko nacho. Pension naande akareta NSSF. Yoto jinko ba kona chukabere. Wanchu muligereri togendete kuligereria gati yemirobeli ya serikali esegweta gukwana nere bango aiga se egitaseni gitu nigo tuli na Josephat Mugwambo ni gakulige kirugo kibo jumbe asesemo ya bonchari ko kwandeli bagana ndo nyara ko bakumubulia mabuli yago tete tondo mutimo kumusini ni tokoirana togenderere nigo chiabeire chinsa isatu
ni chitaika isano chietire semambia bono. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaru na mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaru na mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichyobutindu amorire nigagendere tugotose mwana bwira bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bumugusi.
barusire gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobo power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boyigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyorera spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamera gose to akirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bekerengo keguru angenaye Eye Nensoko TV oboroso bumugusi Wanchumurigeli nande tuiranire asumurubirito isoko bakire na nagatebi gotole no moske Josephat Mugwambo gakuriye kirugo cyubo jumbe kurwa sensemo ya Bonchari na mono nigo tole ga studio tendete kurigereria aria atunge toborai na elianya ko baga kwanira Monchari nagatebi ngabona bugwa kesi migo chaga igese studio tunyarika batogo kwane mase ya motu areri boliria umubolie na mono kiliota geterende achiko baga kora sobwa ngaro renga kiege chiko baga ko nyarekana abange gento bakorolekana kero kinaro lire Mr. Josephat siko iguru asicingwana aba Kenya abange barolekanire gutwara ubwo basana nabarayi kuiranie gento gilinga public trust enjiri lyo muntara kwigene ngango gatebiga no chikokoraiga abange bagateba mukare kwaye gwikara buganyo lilibaga ebintu bya onchoka emenu ya onchoreria abantu babangete bali kinyende banyoranga babona mwaletero mena nere mukuba safu bambiende mwachinchia abantu buna batatagete bono kira abantu bagendete kubuli inchire kamne ngo kwana twalenge kware gutokanga wasoire se kampiyo muskematiani watebege ntegetanga ni kware ko matebia accessibility atoka saba tabangi ekina kigenda kana nese blueprint kware gotoka mune professional ngo mulikira kware ngegento gete kira buguritie sindani yo chikobaga kurwali ense ya Kenya ngeri kili kware ko matebia igende nenkelinga chibange cyaba Kenya bakuruzu gucyare tune serikali yeye anyare ko chisugulikia na real life y'abantu erabera isi ase bono iga abantu abange bakorera besanchiri in circulation chipaysiri cyabo cya koru chirefi chigo cha left light bono basinyuru na musara tukogesa gusena biasara environment telingia bono kwanyoranga ibiasara binge koru 2022 biasiekiro igo egente getangania address chi taxes medical amangana yo burwalia health sector health sector matiangni mayete no mokolie gas sha bono iga ya chitega chinjukurwene chaif but abantu aba bakoli bajinya bitari chinyinge chitayo bono chibesa chinyinge chigosira kwanyoro muntu le member okwana nyagitari tako bwenigwa sengenjo kwanya chinyagitari chinyinge cha serikali maliogo tayo chinyagitari cha binafsi chera araja share sengenjo chibesa chijonzi pia chebeto bono kwanyoranga aba Kenya still they are suffering. Okay, muraibwe zago tebangi system ya NHIF ya bwato boibi obonge yabone ronero ya temire ko Libya enjira abantu bagokore obiasara na serikali na nene mono nonye no gupunguza boibi boli bororo
asikiri yote bali batoka ni system yagera bagatoka bono sha asenje bono muna mugwambo ene chafu yarenge ngiye kubwa sha sengencho narorero muntu okogena nyagitari aka beko nyagitari kurara litukelimu sha gaka na 100,000 one day ono nonche kerere na roche approve ya jiro mete message ngumojerere 100,000 litukeli mara lete nyagitari nyagitari ne ya binafsi na ndi chigaka very immediately nkeboli iko kwari kurara matuko 30 million jinyinge sana jare kogenda sha abantu bagwakanwa bange n'ikinyagitari cya binafsi cya serikali jinyinge njiri gwakanu that's why boli governors madeni kinyagitari cya kibwate cya sha billions lakini nyagitari ya binafsi gwakanu very fast esengenjo they share this money inere problem eroro asense moyo obasombi yes nero bono murai wensa goteba key infrastructure program gagokora yes ngakiaro rai kwanere kwari gutuka no kwari ngasi bari bakurigiri blueprint obasombi still mbobwate problem asengencho chipara chinyinge kiriyo urwaro aseti na kyakunya koigora bono yaera onyeronje okonyore enyagitari para emo onye igoire mara gatatu kwanya bono bono abantu abange bali batamanyiti akubuga nga ke munasote gena ria roseti yaeri ta roseti igega nyonyorete yatigaira maybe 5 km ekaera bono kwanyoro ronchiri na ndo ronchiri what example ke para bweshmiwa elia ronchiri 2 times not 2 times, even 3 times. Okay, and then you see it. Ochiro several times. But I also happened to be in that sitting. Kwanyora tukakwanira ngaki round ya chete amaje akaronchi agateba gaga ntagitebe gebe. Nando gochera ande stiria amaje alimbura tajiti. Nandi tuwa motebi still nando teba ya nane ntagite umete kwanyore gendukeri statue ba vegetali signature ya rusi uko nandi ya rosi we ngao era toke nintu abarai bali baguruguloko leaders to kumutanta nimi nsachinde paka otokiro akori launch program ngatamanya tena redi vano manyete kwanyora nga paka vano squeeze okonyora nga na chite bonjali ujire several times ucha koronje transform president uru Nairobi umete abantu bakumwa company nabange and they are paid konyo nabantu bali bakora wisi yae wapi abantu bali paid bacha baronje maybe ketachukia maji ine gasyo mete mmsie okay at least era abwenete binte bye binene aichari aronje university Nyamira nande ngekwa gachu tali ngakoronje beigo ibirengero byasa abarai beji county bono ntubwato mugabana nere nabe siembara oro turatiga bono mujumba ya watebire kogo cha Nairobi mbiro chikokora barabwe ibirengero byawo ngakibara cyese bokoreri bwabo bono kwanire Nyamira na Kisii yeito arati temire na muntu tanya gotema linda 100% ngokorire buya lakini ase Kisii temire gukora ebintu biri abantu abange batarenge gocha gukora streamline li ebintu ebinge ebango chinjira gusanya abakora there is increase the only challenge maybe akabwate chinjira gutumika development funds isengi njoko nyora chinyinge chere nchitumeke siro chere ni bunande guchese kiranja bono sometimes inkwe bolinde sana ngaki isengi njono nje ngokora ndegase serikali kibese chingoche chiri kuka orosie team obatebi kibese ego kenga kigete anya watu achikoli
lakini to gwikaransa ngamba ko mwaka ere chibese chichi tigarego igabwate chinyinge je okorera magana yatabwate nyinge maybe chi interest chiko ba chinyinge umetekere muko ngusanana mwaka koera kwanya chibese chichi atigairego okay twacho kurikunga development funds ntotumegeti nturochi ekoba Chinta amerecho mubunge no mu MCA na national government. Yes. Pareye tiliane. Pareye ne yo mujumbe. Pareye ne anyarebe. Munchali bona bora nyole na bwa tokotera gotebwe pare kamineyo. Wa identify the chipara chiri se mo yo mujumbe. Bonchali chipara ndatebe timanyiti chipara chira mu chinyinge. Chipara chitigarite njiri chaime. Chechigavana ya in road peke yake. Lakini is main sote ziko na rami. Okay. Yeah. Igono manyete chiao. Yo chigo kale campaign. Onyoro goteba, batogoteba nandegera gwachiri kubuli kukamera. Wacha gotebe ne yo mu MCA. Ya, chipara che mu MCA. Ninji manyete chipara cho mugavana. Na mu MCA ninji manyete chipara cho mubunga korosi na ni manyete. Abarayi abange bawo chabaike kera banyore uburayi babura kuruwa sabantu babo bamba kororekana no ni gisimi bakwengage ese njogo nyora abana inji babwate bintu biri biba affected bune community na ndembire bi affected umuntu individual yataito chikobakonya amana style yawe ya leadership niyo chikokonya groups of people gose no chikokonya individuals style ya nene linga groups ochina as a group ocha as an individual goikango tegerera na konye nege ntunda nyare ko konya lazima ngokonya yeah taito rwibirengera byabo byo mwali gochia se umunchali asinyo matemo wambo inche bono ne kike nate bire iga tochote tuale subsequent meetings sekreto cha commenta bara ibande tukwanire bintu binde bona batuko igore MSC tukwanire bintu binde bigo kata cross no essence ito ya Kenya inche muna mugwambo yase abanjali ba minto nimbanjete nakubwa mono ngo basabera mono nyasaba lende singinje tutete koranga mugwambo yo kunyagoteba nga mugwambo natagite bubunge inkiago chigotokorera aseinde ngotara nimba lengerete nimejanu mogwetera ko basabera ninde na balimo kunyara konkera ko bakonyande ne namba ya no ndeta yo tabwati namba ya neteli engaged ki message ngonyorane kere gento igente kenne nkelinga toira abana baito chi school ne kere moranchore a day school bali moko ira abana chi day school chiri seitali bonchali go ke school fees ncheko bali pera abana bonzi mwana tayo bonchali ora abenga tagende school okay yeah biamono sana sechinga kichiao kwanyara ko bakonyora go chasigita seni geito na mono twanyara ko batugukwanira ngenge nita senchire yamo asinkwana yito twara sili tukelimo igo tugunchorerie gesaku geito ko bekia kekero kiro muntu numugusia tata kokorere amana biamono mwanchu muligere likwikira buto ikiro mweli bumurubiri bwensoko bwakire igo twarengiro yo minto Diana Binde masense meye kurende na chorwa iga twaruri bagago chasomogeni to Josephat Mugwamba ne twakwanire igoro ya siasa ito ase chinsemo chito chiagusie binyoro byito rero twarenga ase chinsemo chiabo nchali mambiende nabo konyora twachire chinsemo chiabo basi gakiende twachire kitutu masaba twachire chinsemo chito chichi county chito chimugusi mugusi namenyete chinsemo chisco narega igasomo chio Nairobi nere ngomo kwa natole nari chinsemo chiri chinse yense naronto bokwanere lianyara ko bakonyora libaga yoko manyanga kyobora ibo konyara ko bakorosi nayo murai nabo konyara ko bagotegera abantu bao onyorenga kwa manyire bibere bitatu asibiri yotamanyete kwa menteranire kwa mentere kwa manyire nga kyo chikoba ko bikora emirimo chiguru ku Innocent Onyango na ikiro mwali bumurubiri bwa soko bwa kire tumira ne mambiri tukulia Jumatano tichi gatatu na nditonyare ko batokora buna twakora rero tutwara mange yo gosemia na nemono wokogokia